Ubwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo ya Bible. Ndizi TV na kwale niribene ase emambia yarere litukolie tichi kane ase tokubato kwale niribene asomoroberio bwensakia omoroberio ogochekere litukolie wiki chinsa ikomi na ibere chiamambia weka chinsa isato chiamambia asta kubato gosanga vene ime yomoroberio oyo bwensakia tobatokorosa litukolia ona boigo umwanchumulilia Ndizi TV asenchera ya bene tobato kumanyia naraliaya abete korwa litukoligoro gwikira emambi yabono asintunda ya kabere togosoa ensemo ya magazeti entunda ya gatatu tobato gosanga nabageni ao abobwate obumanyi ase ensemo ya siasa chinsemo chobo chenu ensemo boigo yechisemi richiko na boigo ebinto ao ebyo bitoncho kana ina sigumo chumuri Ndizi TV boka so me yo moroberio bwensakia so ye oyomo mobe mbobere tobe batatu tobe batano kitora ikirenga twabere togosoa twensi ni gotokoba liwa elimo nabwe gochaka litukoleto asenchira yabene literane nkoro kwa job MAANGI Abakirebia mwanchi omuliyeli Abigael sendi kya Ndizi TV nebiro bindende to kwaligania asomorobilio obwensakia bono mambia ekero litukolia ALHAMISI litukeliga etokoliro kanga TBT tokonyora amangana ali akale mwanchi omuliyeli kato kwaligania asomorobilio iga atoinyolinge bintu biri kwa gakolire kale rero bitaiyo eketo konyora ngana bukande gotobwatia chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botanya gwetera www.ndizitv.net bwego nabukolika ujumbe ya genke wetera ase namba yesimu ya 0792192834 otomanyenga yoko bwatia omorobeliko na ndo turebabere batatu babasoya somorovelio obwensakia bono mambili terene FRIDAH KERUBO nolio kaneke na chibi chane liogira kwekera sole asenchira ya bene nere Abigael Nyanchama. Good morning job. Yes, good morning FRIDAH. Kiobogete. Chembyambogete. Bwakire buya. Bokiete se. Ando chenga emambia yabona nigechagate asenchira ya bene kurende nomutienyi ogatatu torochenga okalikwenda ebirundo kegima. Nomatenga tokere tariki emerongo ebere nemo ndo chenga matuka kale kominyoka kabisa amatuka kale kominyoka kegima ndo chenga amatuko no ne pasaka yesire goika FRIDAH pasaka yesire goika engakieli ni matenga erabe jumapili Jumapili ya makendo na vera be Jumapili ye kagiranga onye wiki go chakere Easter siko ni matenga balia begenwa aba Catholic abaraje gutwara Jumapili eli ya makendo wiki ye kuna botambe ni yekoba wiki ye motaraje kuika ase wiki ensemeria ye wiki go chengera omuyega olia we pasaka ni matera na ensemeria begenwa ase ye dini ya Islamu mbagendete na Ramadhani yabo ase ogosaba na boigo okwengata na into aba Christian sema itondo gendeta kwirobelia boikirano abosi we pasaka asengenjo ni matenga chinga kibunechi ne chinga kichiengenjo kigima abuna ba Kristo boigo ne chinga kibakwira asama sabo kwenyora ogokwa na boigo okoboka kwa Yesu Kristo kabisa ya ni matenga no ndiria matukakale niko twakarenga no nemeyega buneye abantu ngocha barenge kabacha gucengera epasaka
Pasaka. Yani into gatwara Pasaka na boigo twatwara esuguku na emeyiga eremenene egochengerwa kolende rero ando chinga Pasaka bantu bali gochaka uchumi yengo alawe kara abantu gochaka boli monta gwake sabo nga ntumeke chiribubere ko Nairobi ando metekero gochaka oikoche na shopping oikoche na kabesa kai gachire tororo lakini bona igoro chocho akane bango yenyumba ona chwene cha FNSSF kwanyaranga kabesa ngayutigate na karako ate bali kango tumeke fe ichiribubere go trimbuka ni chiribubere go tira tiganto miro moibuli chiribwe chisano aita tokonya kugamba ni omete seminero actually yara kianiri obwamate buli bugotarirana alimo gatarane kurwa senseme mugotanga tikogenda umirana na abairi morasanga lakini bona ga job na gwakire simi margoba gotambe maybe tu abatogokwana yani kinyi gwete ngambu yole akorora nandi moigo Jesus FRIDAH kolende chibesa nchiba ebitango asabantu kumira na FRIDAH ne bwendretenga no nyankelie keketubuate onye twakumira ni kabere ase omwaka bonze cha kumira no endimo omwaka inatone kinga ntoli go chukweba no mate na utara jaga banga ebitango nga chibesa nyole chinyomo cyabunikire chibesa nyole nga no bwa mate kwebira abayibuli ba FRIDAH ngwanya kororana atu byamboro ekero no muyibuli agotoma abacho korba chikukwani baba tali bachikomenyo bachikumukwani naende bairane bose babere litukeli mo mbachikubutamo no linde asigo nere buyanga tone kinga chibesa nchibe bitango FRIDAH naende besa nchigo isana nchanya go isana ego ko yaranga liobwate besa liobwata magani ali goro nakyo ko nyaranga squeeze job oisa ko enda na se amatanga bantu actually mbamanyaini akonyara okoigungo montaga tenga onya gwachira amatanga koigwete njara iba korangelinga chikaze ni chonsipi ni nchumoragere ayeso yase chikaze ekiagera nga kaze ni njimanyini mbanya kuumirana maybe bagukwana so mutandao igomba manyaini bona bantu konyoranga bagoteka advantage no na se emijiga akero koigunga family nere ko egwebirogo aibeka gasuti ka gubuyiga yenda ikaransa se family oneta yo kobori ekiagara ngamba manyaini family ere nene aye no so actually bagukumanya ngam aitolia se family yes nekenenga abantu batiganire abantu bebanire ase kolinde botebanga nere buya nonya nasama tukabono iga abantu bache amo totwarubwanje nande tutube tugotumeka ugonchulia bose okocha obojia kwe mitandao yekerero ase torane kinga tobeto koleta na amo tebanga chikaze ni cha FRIDAH tochamo nyumba ya oyonde tochamo ekegera na renge asegete asumu kawo yomo nche na chieta alikora kore mirimo yane bende gabuno borali matinga ngoko era chire kwara kore mirimo emirimo ya kwara bwatani gana yo rane kinga mangana ma yeikiranire ase chinga kito taima tukonsura cha studio bono kinde gali nkaranga abantu bago chamo bakikaransa ase emesa gakanga umukutana babwate ekiombe babwate kolene ja kuigunga anko bakorukana anko anti bwamuabo kinte karate no mirimo ya ngokora kinko igunga bachakira kubanga ngakibaho chikomerana ase umuyiga wesuguku amo otarachigo ikabachikomerana amo ngaigo yamaka gore mbuli ngaigo yonde akore ngoko ngaigo bakuruchibesa ngaine kinga FRIDAH chinyomba nchiro konyoranga abantu mbaro bebangete ase gondo chinga nere buya abantu bane kinga ngocha bale amo ase okwene kinga ngutwara turubwa matebolia mate naende karo FRIDAH abantu baramo no ene karo konyoranga umwana naro obere gagukwama nka ase group eli na mokubeka motebenga umwana omuchomba umwana omakoli tarabo ikirana ase skuru ase go na otokwene kinga twabe tukumusira ase go FRIDAH kendo ngone kinga tiatwirane asugwanchani buli wakale na kiyokonyarira job kwara timete skwara igure bikesi yao bakonyoranga abantu baumirane tauni mbanya kogenda chinsobo banyumana banyora umwana anali bakale batamanga bono umwana oyo igatoiborite kyatomoireka achikogingiro korengana negekoro bago ikakaba manya konyoranga nigo barabairi
omochando chioswa ngabono mbali kunyomerana na already barosire gesako obokongo bwachi bwatoka na kitogotebera nga nonye kero umenyeta ase town igali kero kumernie no muntu uri bwanchite kora muchunguzo ora amanyanga yakorwa otarameke gitambukiro kyogo chigotwara bwanchane nere na boigo koirera akonyora omwana abikose kero gwo changaga ari goteba nga yaya ino nabaire muri kunyomerana ekoreta obokongo sana. Yes Frida ne wendrete nga abantu bamanyane ande tuliye ebikoro biriye bijya kegere bikoro ibembiro mbiro uno sara abana kinyaruka ekunege korekebe ege okwenga amarua ebine bikore bibe Frida totenga ngabono nege korunkwirana tumanya kuyunga omwana obera uchuli wasekete ya Frida igo ntubona tuira nege korokerie kia nabo igo twene kinga twabire toko sira nabo igo ekiagera ege koroge ito bostinge kero chirichito nobonda bwaito. Yes Frida tima tinga nkwabete go tumwetinga koromoke asa kwa nginye gentekyo na tumetwetinga kwansenga kiri itomete kware kwa egwa rigena riengoko na comment ni siringi sana igoro komenya gotabere rigena riri kwairero omonto ori bwetinga erinda gosere obe kubwata riri ogosia egento kyale ko ngobokongo no kubangira ini koma banyora ngira ini ere ntambe chebaido na gatumirera ini tumirera ini abantu boga kiyo tumirera ini because inanchete kubangara ini are settinga na rekoranga chinse kunkurira karo kwari gwesiba no bwesiye kwekere irungo serwore kwamenya ko ngonte tingeri kwa make sure nga ya rusiri obosibwonze maza chitinga chire chialenge chingale kegima Frida igoro ali gerengale iga naende kwaro chinga chitinga chinde nchiro chialenge anomono chiri chamabuta tige chestima chialero ono konyoranga ali ligale igorali naende ndibwate chikasorogete osoko nyoranga atali original se secondary igo Frida otane getinga gwakongontire gento keri naende omonto munya konguse gento mbabeka takagunyo konyakora iga oja gosamuza kagunyo wabekjango bosibonsi barule obosibonsi barule Frida naende konyorole nga engakinero rokonyara gusino omonto kebire maybe orutebesa ebitumaime osaka mushumali hono limo bangeteka laini moganyerete kwamenya koyunga egechungi kyabo chokire hande kitambe process yeyo go change egechungi kwanyanga sino kamusumali geta kanda kabo choli egechunjugo hande e process yeyo nsikwanyaranga imechando yasoire abanyaranga yani obonte esetinga abantu barabasa kurwana igoro yera ide kero mondo ataitase na tinginye tiko sino timete sino metinga jobo tali tingende yonsi kwa kasire etinga na erororo yarenge yogo sie bituma na erororo yarenge go sioboli ometinga erige chunjugo kia yekia no boli rabeke gosi kwando moiboli ogatenga ngaigwasi obo mwanyarebe na ukani nganyarebe tali gosi boli arigo enga keri akatali bono igo konyoranga chitinga chonse chibwato omochogani na bego si bituma na bego si oboli abakolende Frida tengo tebinga ekero tete gosierwa oboli oikora kanyaba abantu bechi bando barakora ose waka boire bituma birio ogotebanga ngoruseri oboli ayo gwasi oboli bwa gwakora kwamanya kubike bituma biri bono kurugoro warusi obosi boli kando konyoranga mboburukaine no oboli yake at least bwasi byoboli boli kwabwata. Yes Frida negatia mangana kabere ase ebinyoro byeito ase kolende abantu bali betinga tenga Frida baira maskani yabo ande balenge abatindi kigima mbaro bale kokelia emetoliro yes Frida tanga enacha nemetoliro etato kolende nomentete omotoliro yomo enusu osenusu babwata moisa moge bama etenga egunye ewekiraga igongwale ko actually woko minana na bara watebe omotoliro no legali togere mwachaka kogera yoro woko uarenga se chitinga chira kindi bona iga ngaitenga bono rero iga ni chikiro actually kwenda kwa sunge kiro igorali kwatebwesi ekiro ne chiringi 10 times chikiro chiri kwa wakana ebituma bya gosoboli bwabo. Yes Frida yunera igatia gendrete kendra ime yensemo elia yechitinga askolende bono igamba libatama etia mangane chitinga bakoli
ria obokima bose obosi bakuru bosi kweduka Frida kabisa lakini nchomete obosi bari bweduka batebareke mahene nchino mugusi nche bosi bari bweduka tingo igota ngo yunga no mochere na kwanza bosi buli umaete enchera bora bete okubumata iga kwanyoranga Frida bwa sireiro kobokoime aka umugusi igo ikoke ndetinga osi ebituma byago Frida no maitege koroboli nigo abagakarire kare ekero omuntu abere gakuruga ari kubwata timaite nabagusi bose ebisakumbiro akubwata obusi boli oborutenyasi otanante tienyasi igomborai aite kinege sakukia baluya akasakukia baluya ekero bako kingo kuma bwayire ikabara abo chwatenyasi barata ikisokoro cyenyasi nganga kimoigweto bokumo abanyakoirana Monchumulile Ndizi TV nakwenda gusangana into ekerengereri kiao botumanyinga egekoro kiao nkirikieki okwegokeria mangana kia kwa bete gukora kure omoke na boigo atali gokorekana ase amatuko abono iga ase oragusangana into bene ase emambi yabono ase tukota inga Monchumulile Ndizi TV na utubwa tutera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News hawetera ase omtandao www.ndizitv.net na boso asensemo ya Facebook ntobwate ensemelia ekorokunga share ose ekiara kebora getego chia ase ensemo yokolia gwesimi yao aso ko bagoshana bayokobeka ase page yao ime yensemo area ya Facebook na bayo ko like boso gwanja na bigotoma liukolia Frida na tengo turarango mbarabya bere bagoswa ime yumurobere wensakia ase emambi yabono ndochenga Joyce Nyanchama niko live kutoka Saudia. Honorable Julius Omosomba, present from Amakara Scheme, Nyamira County. Ndochebo iko Joash Ondimu, alenga korua Getare Girls, niko well tuned ndani. Ndoche Rebecca Bochere, oino, atebanga live from Saudi Arabia, niko ndani. Timatenze meonde na roso ile? Simiane aracharari rake. Alright. Rose Mwebi Mabundu niko ndani. Grace Ongwenyi from Kijauri Nyanshongo following. Kijana mtulifu kutoka Nyacheko niko ndani hadi mwisho. Margaret Magi watching live from Enduma. Jared Orure Machurechi kuruanya Chiche secondary watching. Na wagondoche Edwin Omwenga kurua Kiserian Dam presenter niko ndani yomoroberio obwensakia Monchumulile Ndizi TV genda utobwate na boiko usangana ncho ekarengera kiao anemono igoro yamangana alia okoba gokwegokeria ase emambia yabono Frida na manga gendrate ime ye county ya Kisii twabatokoranga litukolia muisonde omo konyi w'umugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda na beteka kwenda sikigambiro kwamereria ogochorwa wako isiko kwaye ase bunge ye Senate ase coordinator tokoranga nigo mugavana we county ya Kisii abeteka korua Elieta ningoyo gose na beteka gochora Elijah Obebo gochakobanga nero rabeka koba omokonyo ye inyora Elijah nigakorukura sensemeria nyaribali chache ande nigo abereka gotenerera asensemeria public service board igo na beteka komochora abolitko igoro ase korende ekigambiro kura sensemeria Machakos akiabetege gotenenia county ya Kisii koralia bene ngari bagerigo ndirororo oikababere bagotegerera kina kia Dr. Robert Monda na boigo ukonacha wakorekana alright turarango naralia ya abete litkoligoro kurua ase ebunge ye county ya Kisii magega yokuruswa abisi oyo kabeire omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda ase county assembly amone senate asama mocho bononigo omo speaker bwe county assembly ya Kisii Dr. Philip Nyanumba araliri bene ogochora kwaye omugabana bwe county ya Kisii Elijah Obebo asugo chakoba omukonyi oye. I am pleased to inform this honorable house that I have received a communication from His Excellency, the Governor of Kisii, Paulo Simbalat, which reads as follows. Pursuant to provision of Section 32T of the County Government Amendment Act 2012,
as read with the provision of the Public Appointment County Assembly's Approval Act number 5 of 2017, I do here nominate the following person as on bureau for the position of the Deputy Governor for the vetting and approval by the County Assembly. Name, Mr. Elijah Opepo. ID number 16004184. Honorable members, pursuant to Article 179, subsection 2 of the Constitution of Kenya 2010, understanding order number 185, subsection 4, I hereby commit the nomination of Mr. Elijah Opepo as the Deputy Governor of Kisii County Government to the Committee on Appointment for vetting and report back to this House within 14 days. Ensemo yaba MCA bakoragwa no mu majority leader Henry Moracha nigo bakira omugabana we county ya Kisii mono asokolenta elieteli obosibye county assembly asebatebire mbachikomochora ekyagera orokiri obukoreri obya service ya public service board asabaga gochorwa bangoiga asekolende okorarigwo ko kwarusirie abangemono asekirogekyo yo minto bebo I know no Nyanchama bwe chama ya ODM buno mo governor na inchi bunanje igo within 14 days. Trust me, as an assembly ngo moetitole tonyore deputy governor ngia nande ngo moiraniri mo governor mbia mono asengencho yo gotigira abanyali bali ekerugo kiabo kyobo deputy governor buna achire Australian service gali public service board and he is an honest man. Aba MC abo ni gobo tebire okogenda kwaye monda ase kotoba pil terigo chiakoba egetango asogochora omokonyi bo mugavana William monda tego tokorera kendi Jones because na chiete court uno mokenya onde bwens na etu amatuka ya kogenda as the court may say we respect, but as of now tebuati any watertight anything tebuati kendi Jones ndoma etiko senero kwanza Asichinga kecho nigo omo MCA omochore Edna Kwamboka atebire onyogo choro kwaye Elijah gochoko konya kolenta amagenderero nigera bebya asoko gendereria e county ya Kisii. I just hope that the right procedure was followed, and I pray if this is what is going to help our county government to deliver, then so be it, because we have engaged in a pull and back and forth. But we don't want to delay development anymore because they are saying that the fights in the county between the executive and the assembly is what's delaying our development. Ase egikarogie bunge ye county ya Kisii ritkolia lero ni golietalia ye Elijah Opepo lekigwa ase egikarekyo no mo speaker bwe county ya Kisii aseliana netukurwa ase omugabana bwe county ya Kisii eliogo chikoba omokonyo ye golipotalia egetaseni kya Ndizi TV korugaiga ase amagacho ye bunge ye county ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi. Mwanjumulelia Ndizi TV ayunaro abetega koba kurwa ase ensemo area ye bunge ye county ya Kisii FRIDAH elieteri nigo liabeteri kominyukigwa ase birundo ebinene kegima kabisa ase ebunge ye county ya Kisii ase wikera chinga kichwatenga wikera bono gantoro chiketango kende gionsi yoko mochora omokonyi womo governor ime ye county ya Kisii kolende Keri FRIDAH na liabete kurwa sensemo ya Machakos na boigo mbitango kiebi omo governor turoche abirega utwara nonyaka chete gochora omokonyo ye antumetinga emirubirinerere ekubwatigwa elinde koene kyanga oliabete kagochora obirega gokorerwa vetted osiga kulingorigwa arenga gose naisaine kobera sekiruge ekyo igontumetinga ekyombe kyobochori ne chimbebe IEBC abadongera bekwateneni igona ndini baraboba bwenete wetia oliobete kagochorwa nabo igo Dr. Robert Monda abutwagate bikarenga nabeteka gwikira nabo sibwe kigambero igo ikino kigetango kirirete kora mutenenia oliobete kagochoro gosekotenenia omugavana wi county ya Kisii elinde gochikoene kyanga teneni oyunere omokonyoye
Yes, roboto ni gorwa betero kwaliga nigwa nere Vincent Onyancha anemono asabeteka kumulekera esabali entambe ebunge county ya Kisii na biko mugavana we county ya Kisii abwate ase okomochora omokonyi oye ase oyoraje kumubwate sia maiga yogwa kwa isiko nekegambero bosikwa kwa isiko ne Senator Robert Monda. Okuogo kawa no kumusanana kwa eneketi wase bunge ye county ya Kisii. Chenga kichoko ni kumwaka isiko yo kabairo mokonyo mo governor wa county Robert Monda. Voigo ama beba kabwata nsase bunge ye Senate magega ya Dennis Misati oyo gataba Koreana ni kuchibasa chaye. Kolera na goitira mariga bosio we Senate. If my dad chooses to choose friendship over the truth, then let it be so. We are tried for all that period, but now she was expectant. Actually, during those hard times, my wife miscarried. Just miscarried a baby. Voigo Ruben Monda umuromu wa Robert Monda nere tatigareti maiga asaga netio bwana na kogania ni gaganiri mu muromu abo wako isiko kurwa sobo koreri bwaje buno mokonyi wo mu governor. I've come here to seek for justice for myself and the justice that I want, if my brother can be removed from office so that he can come to his senses. And I'm praying for him so that he can even see the kingdom of heaven. For the bills you settled for this witness? And I'm now on injections. Right now I've done 3 injections. I have a 41 to do. And I have so many drugs to take. Something my life is in danger. That's why I decided to come, because he has mistreated me many times. I forgive him, but this time around I said I must come on my own volition. Thank you, the senators, the honorable senators. Thank you. Onsia yakana chuane Senate na Monda wako isiko. Kolende Monda taisanigeti no kona choko woko mwaka isiko. Ekikia mwirete Monda wekabosi weke gambero. Nagosoera Senate omonogeriwe Senate aboigo n'abantu bandi babere asekine kyokera chikotegererwa stariki emeronge benesanemo omukinyoyiga ekrayu arobeirin nigo mu governor wa county ya Kisii Paul Simbarati abwatokereria taria ye Elijah Obebo oyoro munyakero bobo bokoreri gose service board ase county ya Kisii buna omokonyoye kolende ningikira irere Elijah Obebo tabase goso obisi bwangoiga litangani koika IBC enyare kubwatoka enumeration certificate asebono inyorobuna ntobwati IBC oigo IBC goike bwatokeleta liaye elicha boybo weta certificate aboigo IBC goikeleta liaye se gazette nagote abuna ni gachori no mokonyi mu governor buna murwandondo bwensi wekerogo kyoborai ayo atarakolekana IBC goika enyare kubwatoka clearance certificate na boigo nomination certificate kurwase kiama kelia ale una omokonyo mu governor eye kubeteria tware kiama kolende ayataga kolekana asengencho ekiama na bokera beo kolende IBC teyo maiga yayonsi kolekana goika elicha bebo anyare koiwe certificate no monogari gosomo clerk we county ekera bwatokira yo anyare konyo bwatoka gochia IBC egetango kende kerageri chata basogoso bisibwangoiga neribuna goika chinkwana chikolekane chikura goze vetting chikolekana ase county assembly abwase bararwa machivu gochia IBC e committee yuboigo nene kibuna yali ke robot rwabo igororogo tukwa Elijah asebe baraka chikura ase county assembly ekero county assembly era iti na komochorelicha konyara koba omokonyu mu governor wa county ya Kisii niko bwente koli kali huko ocha se kombekeriki IBC komanyibuna waitabiranire nabamochorire Elijah
ochiko wa mokonyi bwo mugavana we county ya Kisii maiga ya IBC konyora liukerio nigera nyale komanyia county assembly abase baranyale kuri kazi gazette buna Elijah ocholiru na goitigwa koba omokonyi bwo mugavana we county ya Kisii kolende ayonsi nigera abakongokorekana kobwatekana unago ikiraboniga aiga Kenya ekiombe kyomo chorine chimbebe tikeyo ekyo kiraeneki ayonsi onsi kyanda ikumine libuna isekonyalekana omokonyi bwo mugavana Robert Monda obuire asekigambero nigarerane asemirimo yaye Elijah nkayarachi elyo aliribulyo Vincent Onyancha, Ndizi TV. Wiyake gima mwancho murigereria buno igwete Vincent Onyancha abereka gutwerera asobwagare ebinabyo ebitango birairere Elijah Obebo wotasoa abisi buangoiga ekero mwancho murigereria abereka kumurikiranga nigo ekyombekerige kumurikira amangana yobochori osigetenta amangana yobochori ne chimbebe IBC getarabage korosigwa goika bonoiga ekyo kirabage kwena na a certificate ya nomination gocha sensemo ya Elijah Obebo igonta kwa certificate litakonyara koba kagoswa abisi nabigo engane ndenene omurikire nelinga maiga ya Dr. Robert Monda goika bosibwe kigambero sokwa merelia okona cha gwe senate nigo kigambero kirikia Machakos kyabetege kurwa oko Chicago cha se county ya Kisii gotarale benenga libaga ndirororo asensemeli yomokonyi bumugabana nkirabe ko kwanerengane yo joba na FRIDAH engana ndo chinga boigo yabetege koleta okay ndi yabetege koleta kungusana na boigo kwene kinga yabeire gikuturubania ensemo elia yale kwa okoboko umugavana anemono asirite lyabetege kobeko busio bwibunge ye county ya Kisii na nokuna cha kwabete kukuruse ugochika kwabete kukuruwe kurwa ase ebunge akurwa ase ekoti elia ya Machakos asama sabo abetega kobeko anemono gutanga elieta liria ye kobeko ase gazeti ya serikali elieta liomo umurai bose umukonyi oye oyo yobetega gochorwa nomokonyi nomugavana we county ya Kisii Elijah Obebo ando chinga ekunege tango ekenene Kongo ekenene semeria ekomo omugavana yabete konyora egetango ekenene asengincho maete ogochiko tangane kwarengenga ekina kyabere kobekwa asikolende ogochiko kundo chinga ngora ngochibono gotenenia emerobelionsi ere ase bunge ye county ya Kisii as kugendera aso komochora omukonyoye kunege tange tangani igo ase county ya Kisii nimetenga abamenyi babere bagwesokia korechensemo abakoreria marieta mbaroro babete bakubuli mugavana abegakorigereria ensemeli y'abaswati mbaroro bagatebanga egesako kora sensemeli y'umunyalibali actually bagasuggest ya marieta korwa sensemeli nga omugavana abegakuimukirie telio nabegogochoro mukonye kulinde nainde asentundende nigo twarorire omugavana aratiga kugwera sensemeli ya nyalibali yesoberera kuwera nyalibali asikolendo koranga nagete chisabu chaebuya kegera turushinga Elijah Obebo ase njera abantu abango maiti buna umwana siasa oli nabantu beto tebanga abateneneri bose managers ase koranga nabeta kulilinga ekirogeke chingincho ndo chinga asobo kumubwa abokoba no kochora umwana siasa ase bono iga umwana siasa bere gako maite mwana siasa nere wigate mugamote mane chinguru lakini kolende managero abange babonigo bakubwatia amachiko ogochika kumurayo yenga kiako tebiri korege mirimo iga nabo igo obagakorwa obo semi FRIDAH asikolene no chinga ensemo ya Monda etali omweli oye Monda nabwate libaga lya bene anene mono ase okwene kinga obere naende gakwerwanira
nabwatire bakali ari kuyegerera kigima FRIDAH asenge nchondo chinga ikatie bintu barachi gotenenera mbiringa omerobeli abetege kubwatigwa asukumorusia asenge ncho asesene tigartenga ensemo seneti barubaro chinga nigo yabetege kurigiriria ensemelia yobukurumi kuline bachite kubwatigwa emerobeli bwendrete njabwatite kurwa ase bunge ye county ya Kisii onokatenga anemone sikina kilikira chikumurikira mono nensemo yemeroberio rande bono Dr. Robert Monda rabara bega chikwenyorera libaga yugo chakoira na soborai me county ya Kisii kogenda nemermo yaye bati mwanchi muri genda gusangana intwe kerengere kiago nga kioroche mo konyi gosoyo kabiro mo konyi bo mugavana be county ya Kisii Dr. Robert Monda kiara bega koira na se county ya Kisii nga kiorocho bokoleri borachikoba nga kyobwa mategati yaye no mugavana ye borachikoba gati yaye naba MC bali babete bakumwaka isiko nga kiera bensemeyo igosanga na into gwetera asinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeria ya YouTube gwetera Ndizi TV News gwetera asi namba ito ya 0792192834 na gwetera aso mtandao ito www.ndizitv.net asonyora chinsa emerongo ebere na inyama tuko atano nabere ye wiki FRIDAH boigo gitango kende nkilinga ekyombekia IEBC wikira bono iga nkirabe kwa aroro singane kwa nekinga nonyanga kara etigwe ne bunge ye county ya Kisii ngoko ena ne certificate ne kyombekia IEBC aswikira ndo chinga bono ona bo ndiko nekinga babere county ya Kisii abere konyora omokonyo bo nigo eraire ekeka ekugeta manyiri asingi ntunturamanya ndire lieri IEBC irabege kobekwa ase obokoreri waye nkagete asege karokeri kyabete kego korekana agati abagwatani ko sensemo yobu mabwazimio la umoja na bigo Kenya kwanza angagete NADCO report eli abage kubwatuka gocha sensemo yo murayibense na bigo murayibiki amagia ODM Raila Odinga igo kibarabe bakobetese inse ngitemba chikobeke merobelio asoko nekinga ngakibarabe bagochora abo bisakura sensemeri ya IEBC imetinga chinse monchiro chiganetie obochori gokorekana anene korwa ase ward eri ya Nyamaiya ase ward ya Nyansiongo mbaga nitio bochori bobo gokorekana ilinde gochora barayi babo kulinde na ende mna tuwateba egetango kerororo nensemeri ya IEBC yes FRIDAH na boigo enganeye tali county ya Kisii yo kabere konyorobo kongu aso konyoro mokonyobo ensemo ye county area Wajir lili omokonyi bwo mugavana abete gagwa kwa isiko ningo ababet akabete kwenda asensemo yekigambero atema kuyegerera lakini chita okungusana go kabaroro engana abete kwiranga bakatwara omokonyi mugavana ange myaka ibere FRIDAH ange myaka ibere obwato omokonyi abakonyi baba gavana babere aseigo tali county ya Kisii yoka nigengane yaraberege ko base chinsemo chinde asikolende okugani kwa bamenyi be county ya Kisii nkolinga omorobere yebege kwa ayeliwe linde omugavana abega konyora omokonyo ye ase obwango kolinde FRIDAH omokonyo mugavana abe tabaro emeremero nechote ne county ya Kisii emerema actually terigotenna emeremo goikegenderere mbike biratenene ko sensemo yogo tabano omokonyo bumugavana lakini ebinte binge oikabigenderere kero kuligirira timeti ingigekogera nabere nkora ligeri ngane yasobo ime ningigekogera konyoranga abakonyi baba gavana ekera basoira soborai matukomake okonyaranga emirobeli yokubaka isiko nerororo lakini ekera kuligirira ngaki yogo yakireko okonyaranga no baramo lakini bago so abisi kungusana na gwachaka gotokororo yes FRIDAH nabe yoko manyanga tali county ya Kisii yoka abakonye bagavana baende kungusana na oigo county ya Bomet county ya Kericho county area ya Trans Nzoia oigo Meru county chinyinge kegima njendo chenga abokongo borombo linga mbara egwa emeroberio bagwenda tokora ne serikali mbara egwa emeremo bara bagokora akonyaranga bono nigo banyete bayegwe emeremo bose baewe emeremo nomugavana umugavana oranyoranga tara kwa meremo matobu no muntu aho cyakwengusanana njendo chenga nigo bale batabwate emeremo they are idle atakoro idle nyoranga waje kurwanyo moneno
okora mutie machinguru Frida no eno mukungu asenka utamukonye ti anyore biasara utamukonye ti anyora sako ni chinyanya nabo konyoranga uchakire kwenda ukora uchakire kuralia mangana ala se nyumba yawe nyomo yawo uchakire bitina se kinyoro siko na nebwendrete nga baye kwemeremo yabo bawelete obongo bwa at least ai job kare gutokora bono mambia nga babwendete baye kwemeremeri bakora iyo ko keep busy mbachi korengereri nga bono mete boss yane tabwenereti aikarasa sekero geke bachake kumotie machinguru iyo mancho murigereria ntobe tokorigia omumanyi wekerengo keigoro monabe kagotoerera sobwa garinga ingane yiga yabakonyi baba governor keringa kitowete ngaba ngusananire n'aba governor babo ninki kegendeta ko ne kigwase chi county ndoro chino na se county ya Siaya mangana beteka okoreka na agali amabekagima igo manchu murigereria na isangange kerenga kyawo nga akubwatikana n'ingane iyo ninki orengereti nga abakonyi baba governor emerobele guchiabe ko yokubaka isiko basangana intwe ekerengereri kyago atimetia sense mende job metio sikwabere gukora chiskuru chigendete kulira ngambara babako yego chibesa kurwa sensemeri ye serikali abagendete kwanekia nga ngocha kubabitiririere gotumanka aborokigwa bachikuye chibesa echibabiri bagotumika asiskuru ekiagera ngani go chiskuru chibwate merobelio chibwenete goikirania abano igachigo soli chibwenete gokorekana animetigali siskuru ambabwenete baragire na besanchira bachikubwate kwa asikuru serikali nene yuni ngana yogo ichani Fridah Kigima asenge ncho nigo chibesa tiri chabere chikuru sira go chiasi chisukuru na ende serikali nebenete eyayereri asenge nchekero mwana go tomunka ingane lingwe nkumuira ni ele maiga ase chisemi asenge ncho nigo konyoranga anemono ase chinga buni chinga ni chamatemu Fridah ono ni matisukuru au mbaendete kuyaligania asamatemu mbale babere bagochaka agokora amatemu asige kero bako bagotumuka umwana nigako bagakwira na magana bona abara abetakora amatemu onse sigo ni nganto sabanga serikali ritambukero kyabwango rine kwene kinga ababero automachibese cyo rine twenda gusira chisemi ase ense yeito ya Kenya Fridah tibete se kwa rire nga chiskuru chinyinge che serikali actually umwako yiga nigo chibwata borokigwa bange akero kuri elia nga nigo abaiboli ababere bakonganya bana babo kurwasi chiskuru cy'abantu nyene ocha ase chiskuru che serikali ekero kuliana ne serikali kere kuge egendete kurobelia ngakibabwene kubwata kachibesa babire bakwenekia nga omubaro monene bwaborokigwa obere gokwenekigwa ase chiskuru che serikali nabe bwene go Fridah asinge chiskuru che serikali nigo chibwendrete gokonya kero omwana okorwa asa kwenyara naboigo bali bakorwa ase chinsemo batali kwenyara ase ne bwendrete bono iga noroche enjera serikali egenda tukubika chibesa ase obwagachi bwechipara ase obwagachi bwechinsemo au obwagachi bwechinyomba njeno chenga kwanza umoroberio tole kuna chibesa chibekwa ase chisemi Fridah talinga nkwamereri umoroberio wechinyomba lakini Fridah lende enjera serikali etobulito umoroberio wechinyomba boigonto bwendrete serikali nero eligencherende ebeke umurubiri asisemi asi tutebenga serikali nebwendereteche serikali eracheche eonjore lichiskuru echi che primary chitwale ekerengo gichiskuru chi academy serikali indo chenga nigera bege konya chiskuru atambike gima Fridah yes na indo chenga chiskuru onchigenda takumolekwa kera yaberege ko heneki wonga amabagali ya form 1 actually abayibuli abange mbabete bagwakani bwechibesa bagote bigunga gorali rube inali umwaro kiwo arabeka ko so ase skuru iwachi skuru chicyarenge konya amabaga actually
chabere chikomurikwa igobo tukingambo genderete yes tugobo tukiboenderete korwa asenge njogo ne kinga obokurumi na butota iti asense iti ya Kenya onya abana bakugura amabaga chiri bukomi chiri bwe 20 chiri bwe 30 tokonyoranga na bokonyoranga ase ensemo elia ya bali batari kwenyara batwalire chinga kichingo FRIDAH boigo na manga beta ko bali tukoligoro asto toro chinga litukolia igoro nigo lia lengeli tuko liemenwa ense engima World Oral Day ase obe litukolia beta chengerwa chinsemo au ase ime ye county ya Kisii enyagitali emo ekorunga Nova Prime Health Dental Hospital bakubwaterana ne kampuni ekorosia amaliogo ya maino a Colgate babita butalira enka ya bana ya jogo asomojiga bugo chingera litukelia saboigo babete bagosemia abamenyi abensemo ya Gusii kwene kinga nkwenda bale kuligirirwa amaino kera chinga kirinde kwene kinga amainabo abeire gago twara obochenwa obuya tengo turarango oroboti ngirwa beteru kwani nere ndemo Stephen. Now today is 20th of March and it is World Oral Health Day, where we are celebrating a healthy mouth. And a healthy mouth is a mouth that is free of oral diseases, mostly free of caries, free of gum diseases, a mouth that doesn't have any form of bleeding, mouth that doesn't have bad breath and such. Rero kobali tukolia ensengima kumulikiro bochenu bwemenwa enyagetaria Nova Prime gekubwatirana na Colgate nigo batalire nka ya bana ya jogo bosongo. We decided to come here to a children's home to offer our services to the less fortunate in the society, and that is why we picked this particular children's home, and we picked the children, mostly they're below the age of 10. So we were blessed to have some little donations from Colgate. Those are the things that we have distributed to these children. And we have shown them how to brush their teeth. We have actually brushed together. It's important that we have received a very good daktari who offered to give back to the society by choosing our institution as the only place to give that service. I think we appreciate her so much for this, and we want other people to emulate this kind of gesture that is given to us. Not all doctors are coming here. In fact, for oral, I think we have only 2. Now you're the second person coming back to this country. Asomurobeli bweli tuko nigo basemia bana chinchira chio kwerenda emenwa na mainabo. Dani chinga kiechio nigo barira buno yo mwasa abantu batataba nene niginga kiya mabatwalire mechando ya mainabo ukobolia kwa bobono na abantu utarira chinya gitari chia maino kerengaki bunenchira yo kwerinda na gwetanga ne mechando ya maino. And when it comes to children, for children it's even worse because it's almost at 50% of all the children that we have. So you can imagine if you have maybe 10 children in a room, 5 of them have active caries cavities. I think it is very sad because most of the time you find the parents don't know, they're ignorant, they don't know when to start cleaning the oral cavity. They don't know how to do it, and some of them think that when a child is at the age of 4, age of 5, they are old enough to take care of their mouths. And so that is the time that I take with the parents to teach them, to let them know the importance of getting involved in keeping the mouths of their children clean. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya jogo egotoka ime ya bosongo erietariane Ndemo Stephen. Aina rabeteka okorekana asensemeli ya jogo chingaki ensengima yalego chengera obochenu asensemeli yomono atakote panga jobo kera ekimo kyomubere ngebwenete kene kigwanga nege chenu kere ekero kurirenga aimeno yaito ntobwenete twene kyanga ngosibigwere kera lituko ekero kurirenga kampuni eri ekwena na amaliogo yogo sibia emenu Colgate yaberige kubwate
kweterana na boigo gosomia anene abana asna reba gosingiranga abana actually mbabwenete kumanyigwa ngakibwenete baba bagosibia amainabo elinde kwanekia obo chenu ase emeno yabo Frida negento kengencho ase abamenyi borogongo rwa Gusii na boigo chinsemo au batategeretenga okwenda ko cheki kwa amaino na boigo kumanya obo chenu wa amaino bo ao negento kengencho Frida alino lenya kuruma boli nse ayarondi anya ano watege shekene Frida kere lino ligo koroma nigo no eno kuragera gugosinya Frida okoranga endagerengiye lya omosoli tinde kwa abantu apetetie mambia lakini endagere libwanje tae asi kunyoranga endagera no irochira kini okoiria kwaba engaki enkongu olino liko gwati Frida asigone bwenderete abantu besibia amaino nkalinga abantu bwenete kwisibia amaino bose no bwenete kwisibia at least gatatu lituko at least gatatu lituko mambia mugaso maroba kolende koras nyumugaso enshwanga otararara waba gusibia endagereri kwabere gukolia litukoligima kwa yesibe nabo iko kichya mambi Frida asengencho noboso kwabonene Frida ekero muntu cha komonyerera kolende kwanyoranga limusuri korwa asomo nuoye ndilie lyokoboke yoranga Frida abantu tebanga okunya gukwana abantu akasoko yo moyo bakunya kogendo yo moyo ningi bose ndigoso gocha gwakora gukwana yes Frida igo nebwendrete abantu besibya maino nawe kolenda obochenu bwa maino yes yango turarango senseme ye mitando torembara bya babere bagoswa ase omoroberio ENSAKIA emambia yabono Samuel Blessed sanatanga korua suneka following from Nyakoye Yobesh Onyancha however it's not easy for Monda to come back but if it happens the MCAs will have no option. Dolphin Moratanga, good morning Job and Frida watching live from diaspora. Wish my family, parents were keyword Diana Bonchari, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies to have a joyful day in ENSAKIA till the end. Taisi ALHAMISI atebanga from Nakuru City as usual. Joyce Nyanchama live korua Saudia. Honorable Jorias Omosomba tenga present from Amakara Schema Nyamira County. Joas Ondimi from Getari atebanga akondani yomorobelio Boigondo che Rebecca Bochere oina watebanga akondani ya kutoka Saudia. Thomas Sangara Burkina Faso tenga from Nyinkwani kondani. Rose Mwebi from Mabundu nkaiteneria ya Nyamira akondani. Grace Ongwenyi akotebanga niko live kutoka Nyansiongo kijana mtulifu korua ensemo ya Nyatieko abuwa negatia wera so asomorobelio bw'ENSAKIA emambia bono mwanchungule Ndizi TV abokondo tuwata simitando ya Facebook Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News abwetera asena ito 0792192834 biyake gimo mwanchumuli agenda ko sanga ekerengere likiago sendo chengato aberito gukora entunda entangane yo morobelio bw'ENSAKIA bono mambia ikoto skato anyigera ngwira ntora sege KERUBO elinto sase entunda ya kabire chinga kitora beto kumulikira sensemo ya magazeti ekeronda bengo gwetira ase gazeti ya Daily Nation asensemo ya Job ni garabe kako gwetia ase gazeti ya The Standard ikoto skato anyigera ngoso atole asomutimo komokeigo kolende ngwira natole elinde togende gusanga amange Ndizi TV obwansu bw'omugusii omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omugusii nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kerari tukori ALHAMISI enseye monenusu ya maragoba ekingekero cy'omugusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo
nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buna okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia ALHAMISI wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana Womokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero semo mwana Wokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagerenya boka amenyire ga ando tibono ngoja gotoichoreria abana aga nike kesho nike kesho wataipenda kuna akishingo mechumukonya kulikanga ichiko baira shwali azilipi sasa ni nini mnapata kutoka huko nafikiria kwanza nijitambulishe mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars mimi ni msanii ayega nori go gonya gotera abana ba chochi abana ba tota abana abo banyene no bwatnyo na abana Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo rikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Ijuma 3 chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao ine kwabiri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikotumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines
chimashini chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatie chimashini chinde chinyinge. Batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii. Aseba alinene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu. Azamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii. Na voko bakirisi mgwetera stinamba chabo. Gusii Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu bikutumeka sege kege tambe. Asiri guridense. Ajereda. Sales Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo cho Kisii ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyomo cho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itomunya atori to kurida marwiri na malaria kuri tori sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyomo chobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Salim Gyokoraga. Na I want to go in Gyokora. You know when I left in Kenya, then I went to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Gakuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wiki Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko imeandizi TV Nyabeta Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail
ngoni abarechi calculator ebintu bigotumeka somuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma nabo igo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo iyo gotoka mbarabara ne chiabisi cha NHF angine gataseni kya mabuta ye chigari kya rubis goseki kya manyekane tebu na kobil asamanke na bokubanyora wetrase namba 0722946444 omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omugusii. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chianga buna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroise bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge igoba gotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School.
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kende giakorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigo tokwegokeria KERUBO wenya wetrasa marioga yokorwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngorokorosi mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora amarwaire amange. Ande karabu ajine ntogwate chimashini chigo kumureka chiaro ranki KERUBO tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi KERUBO bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi mashini yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese akara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breakers,
pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. ine kwabere gukoria kimashini chingia echura tumekase mirimo yao bono lichi yao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo tumekasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsamu cha Kisii kugenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi ngwetera namba chabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumbeka sege kege tambe asiri gurirense agerera Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Wiyake gima mwancho muriyeria na ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitoka ntego sanga imeyomoro bilio bw'ENSAKIA abono mambia mbemano asibali mugenda tego tobwati asensemo chi mtandao anena asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital kerondo chinga ingeraye litongo Jaredo uru akatabanga kurwa igonga AP Line Salams Club abo mariba MAANGI present na wafuatao Albert Kirera Rasugu Caleb Shila Kemtoje Rida Nyabate Matumbo Junior Reloaded Teresa Omboko Rose Michemo na Beatrice Kiondi aka Gesare bonsi basoe imeyomoro belio kerondo chinga Edwin Matagaro Brownie Onchari katanga good morning Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tuned in live with Jenny Moreka Kajemi, Emily Movasi, Salome Onyoni, Embusuro Engia na mashabiki wote. Cecilia Kemtondo chinga karigo tokwani abono mambia mbia sana kerondo chinga Rose Michemo akatebanga good morning from Nairobi Pipeline akatebanga omongina Edel Monte na Habi Naftali Onyango wapi Victor Omondo Miyenda Shila Kemtora Sugukare Bwengera Yeri Tongo Jaredoru Jaredo Yunge okogoro kwembata Barnabas Ratemoge Konge Kalisa wakalisa Wanyatieko Salome Onyoni soa imeyomoro belio Teresa Kemto akatebanga good morning Job and FRIDAH from Murang'a tuned in biamana sana asifali magenda takulika ujumbe ino obono mambi umanchumuligelia asentunde yegam Ometenga niyo toko kwire masemo goika asensemo ya magazeti kerombwate gazeti ya Daily Nation kerangoro mulikera gazeti yo ase page ntangani nigo mulikibwe gazeti yo
ayenegetie emechande gendete koenekigwa ase wizara yobocheno ekeronga nigo ayenekiringa abanyagitari nigo bagendete no mugirobo ase bonoiga iritkulia rero liabere ligosoa ritkulia gatano na kabiri ase ayenegetinga bonoiga koruara imense ya Kenya no muchando monene orabigo koenekigwa ekeronga abaroira bange bagendete gochandika gwetera ase chinyagitari cie serikali achingaki abanyagitari bagendete korwa ebirero byabo anemono ase nsemo babere bakonekenga ase chinyagitari kiri cy'abantu nyene ase lisabume osase binyoro ime nigo bagendete goseria abaroire kubwatikana gosebaroire bali bakire enyagitari korwaligwa ababwate chikadi cia NHIF ekero bayenekirenga kurasa nsemo ya serikali niko babwate lideni lichi bilioni 5 waigo asensemende nigo abanyagitari babere bakorwa notice gose ogochikanga nigo barabe bagochakana ndo mugirobo bene asenseme ya electronic tax invoicing ekera bakanikenga omoroberio yobo kono chevanga gotumika emitanda yekerero teli boikirano akadoro chinga ase gosigati ya magani ali bagendete koboria angati yomoroberio o social health insurance fund oyo bakogochakigwa bonaiga nabo igasensemeri ya NHIF cards echo kigendete koleta omochando nabo igo asensemo yokulika chintans omanchi muri eliantu chikoba tokoigora ase page ya 5 na limo nabo yo 5 na kabere tobe tokumulikira engane yo asobwagale waiga se page yentangani nigegendete kole kwenekigo sinigegendete kumulikira na kibono omurai wense bonoiga na ende arachikoba gakwerwanirira magega yomonto yomogweso kya oyore surgeon umenyeta se omochi onakuru abikira nabo sibweke gambero ase okwamereria okonachwa kwebango asensemeli yomorobeli bokwagacha bwechinyumba cheligulire ensikigima ase kerengo keyemo nukta isano tuchikoligereria page ya kabere tomulikirenga ningi kogera yakwamereria konachwa kwebango akartwane kengalitukolia Jumanne omurai bwense nabagakobetanse esei magaga yo gwanchira no kurugaiga ase ebunge baiga se page yentangani nigo emolikerete inga kibono omurai bekyamagia ODM Raila Odinga abeirega koira ngwarabono asensemeli yokwamereria serikali magaga yo kwenekyanga nachiko baga kurwanire keruko bonyakerugo ase chinse chirichobo mobwa Africa ondo chikwigore page ya kane tororenga ikene kikeirire asensemo yaye gotamiriria serikali nabaiga se page yentangani nigo emolikerete na kibono Ahmed Nasser abereka goikirana ase ekegambero gya East African Court nabaiga gosera ense ya Kenya sebabete bakomwakania osase akogania chimilion chimibere kubwatikananga nigo babete bagotana cha ekine kyaebo ikiranwa nasebabete bakomurina obosibole bwaye bagase page yo entangani nige molikerete na kibono abwatani korwa asensemo ya kupech babeire bakogosereria omugiro kubwatikananga nigo chibesa chabeire chikunyura gwikirana ase chiskuru ase bateringa nigo aborki wakura sensemeyo barabe bakubwati obokoreri bwabo ase nchira yensekegima gochaka omubiro okabere waigase page yentangani nigo abono omuriki bigazete yo amuriketenga amaroire narora bere kagocha ansensemeri batamaitinga ne flu bose covid asaba nyagitari babere bakobori abantu kwane kyanga nkoba bale maiso yase page ya 5 na kabere ntushikomanyanga covid yaberege kwera na bose ne flu egendrete manchumurigeria ainaro amurikire ase gazeti ya Daily Nation page entangani manchumurigeria Ndizi TV gazeti ya The Standard engana emwamu neli ekumulekera ekomotebenga ha omurai wense
kanya ebirundo tali aso bwango bunukagete nase omoroberio olio bwechinyomba ase abetega kubeka esei ase bono abakenya bachire ase kigambiro kwamereria engana elia yogwanchira engana yoko nachwa chibesa kurwa ase ensemo y'abakenya ase gosira obwagachi bwechinyomba ase ligo lirike bono nigo abakenya abo babirotanga nigo lichikelio ryabere gotiga abakenya abange isiko na abange babatanga nchira te turabe gutumika enibo yeserekali bose ebya bose emegondo aso kolera ebyasara bune serekali yabere korokananga erengete boigo nigo engane yu emurekeire ase oboime ase egazeti eye ya The Standard ase boigo egati amangana abarochenga baganeti abega korigererwa naseki bagotebya bakori emeremo beserekali bakane chibese chyo ase okuba betereria boingane ende batanga manganaya nigo akoranga niga kwenda mamincha nelichiko ase ensemo yelichiko ya article 4043 na boigo emerongene na isano nemo ase boigo nigo ekebunge ekyo kielichiko getigete isiko kyombe kiriyo sangereria ebango ya KRA una ensemo erabigo sangereria ebango na boigo nigo enchera baotanga chibese chira bichusangirirwa enchira bekirwa ebingese byelichiko buna ebwenrete ase boigo igazeti eyo egokwanera igoro y'ababunge ebensemo elia ya Kenya Kwanza ababete bagwakera omuswado yuchikura kulende mbasometi lichiko elio ase oboime ase engane yumulikire ase peji ya gatano nemo na gatano na kabere naboigo nige kumulekera igoro yogo chandika kwa bakoli emeremo naboigo abarwaire asinya gichali maiga yogo chaka kumugero toska bositoike ase peji ya kabere egazeti ya The Standard nigotebanga nigobono ere omuchando omonena boigo obororo obonene ase banyagitari naboigo abakoli emeremo banyagitari maiga y'abanyagitari boigo gweswanania ase ensemo yomugiro abanyagitari asinyagitari chinene chiri Faro Hospital mabete bakoswa ase omongiro engana bono erachkwiranga nigo abaroire barachikogenderera gochandika ase boigo torochenga nigo ekigambiro kyabete gekurwa ogochika gochia ase abanyagitari kumirana noyotenenerete obokoli bweserekali bose abakoli emirimo ase eserekali Felix Kosge elinde ko baba kwanera kugayana enganeye eyemaiga yekyombe kelia ya KMPD koralianga na babere bagotiga obokolere bwabo ase enyagitari ya Kenyatta University Teaching and Referral Hospital na boigo nyagitari chonsi chechiri Faro imense ya Kenya engana yabete gotebwa nomo rai ore omoliki wekyombe kelia KMPD Davish Atela oyuboigo batakatebanga egachia mangana akobaire gotwara omogiro na asengencho yokoirani wanse wechibesa chiri bale gwakanwa chintani chigo chigwakanwa ase kerengo kigoro kegima koru agwikira ase kerengo kemerongo kianda nemo ase emia engana yogo ichani kegima ase bono iga barachikonyoranga kolengana nokwania kolia babete bakone nkolinga oyo gwakanu chinkepi abega gwakanwa chibesire emeronge bere chiribu emeronge bere na isano na ibere na boigo yo gwakanu chinyinge abega konwa chibesa emerongo etano nebere chiribu ase kolende bono iga chibese chabere chikwirani wa nse buna okugane kwabo gutayo nabiga gazeti ni kumulekera igoro yomonto obetega goitwa asengencho yogotukuta esimi boigoni okwanera igoro
yabalimi kurwa ase ensemo elia ya Nyeri abugoikera bono iga baganyete ojuwakanwa bonus ase ase abwango iga arakini kolende mbachiganyete ase obwango mono toskeboso ika ase page ya gatatu nigo egokwanira igoro iyo musacha oyomo oyo obetega gosibwa ase ng'encho yokumutigonka omwana omoke oyo aberega gosiburwa ase ng'encho nigo ekigambero getabete gokora obotuki boisaine na boigo korwa obosaidi boisaine eyemaega yekigambere kyo gotareta ebintu bikorani aba ensemo yo mosori gotareta gendo gekoro kinga oyu obetega gukora egekora ekyo nigo alengi omwana kolende bakaba bakoleta ekibande bose ekadi eliyo kubatiswa engana omo nachi ebinabe tatenga ekadi eliyo kubatiswa teli koro kimyaka yo muntu nigo ekoro kya nga omuntu nabatisire nechinga kyabeta kubatiskoleta ligendo kerawe tumeku asokoro kinga omuntu oyo nabatisire boigo ensemo bose ekebao kyabeta korokana ase ensemo yobo site obwo nase ng'encho omonyagitari atabete wikirana ase ekegambero nawe gakorwa obosaiti bwaye nakoena kinga omwana oyo ekene nabete gatigongo kolina tenga munyanyimbo takoba noere oja korwa obosaiti bwaye nga omonto natigonkira ase bono mugako oyo obete gagosibwa ase emyaka 15 habete gagochi kwamereria engane ase kegambere kanene bono arachi gosiborwa ase ng'encho nigo atabe gakoreta ebintu byonse biteganeiri aso kwene kinga obeire gagobwatwa namamocho nigo boigo abaorokia asukuru abono babere bakoralianga na barachi gotwara omugiro onye serikali tiri gochikobwato kachibesa cha capitation hebatenga bono twaganyire yarosire twabitokanya na boigo twabitokorosa asiga serikali bwato kango chibese chi asobwango asenge bono ngani sukuru chigendete gochandika ekyombegeriye otenenera aborokia akia Kupet bose Kenya Union of Post Primary Education nigo bono kyaberege gwestoki kegime atabanga bono omugiro no chigo chaka onya serikali chikubwato ka chibese chyo ase obwango mono toskebosoika ase page ya kane ekomolekera igoro yemeng'anyi ero ase omoroberio oliwo bwagachi bw'ikinyumba ase ligo lirike nigo ensemo yaba Kenya babere bakogenda ase kigambiro aso kwamereria obwagachi obwo bw'ikinyumba ase ligo lirike gati abali bakogenda ase kigambiro nabagereri bobwene bomanya bantu egati yabo Neludi Matindi Gikenye Makai Pauline Nduta Philemon Abuga Shaulin Kaka Jamlik Ontondi ababere bakwenda kwamereria okonacha okwo bose ekerengererie kyoko nacho ugwechibesa cyobwagachi ugwechinyomba seboigo egati amanganali babwate amaboli amange nelinga nigo engane yego kwanera ibuna abantu balia baire bose bali abakwegwa emesara barabakona chibese chikolende bali batari kwegwa barabumba moleke iringa ngakibara chikona chibese ngakibose barachi kwakana chibese ekyo naboigo egati amangana alia ndochinga babete bakumulekera nase ng'encho ensemo umuntara bagakomenya temoleke iri buje igonga aha oyoka tukumana chibese china sakomenya na kiale ase boigo baroche emeng'anyi emenge ase enseme iyo yoko nachwa kwebango aha toko skabosyo wika ase page ya gatano nemo nigo egokwanira igoro y'ababunge abote banga ntunto igetiko soma ebili ye chibesa bose yoko na cha chibesa ni bango ase bono igaba tenga nigo baroba bete bagotwara kwegena nga ebili yasenje serikali abete batabinga nengiyere tigato yeti bakabako yeti kolende bono iga ebintu byabere biko bakongera ase bono iga aba Kenya bagendera ko baboli amaboli nga nkeke mu abete mu gweti bose ono babete nga yente ka kino watu agieteti
ntwabete togitira buyate nabenga umurandia kera kwegwe buku talinga ekera akorandia talinga igamaete amangano nsiale sebuku na arata maite denga no nintu ebiri eto maite bingese bike kurende bingese mbire tutabete tokumanya igati yabaria babete babere bakwe murunganeria igoro yewe maga yewete biri bintu byabere bikobanyora asa abantu babere bakobonchukera igati yabo meri waithira kurwa maragwa John Munyoro kurukigumo chege njuguna kurwa Kandara Edward Muirui Katanga na boigo John Muchunga kurutigani East ababere tenga bono iga nigo abakichukura babere bagoto onchokera batenga ya gaki nkeke mwabete mugwetia asibone gabara yabu babete bagwetia ebidi yu asumo baro omonene ababunge emyeyemo nemerongo 53 nabane babete bagwetia ebili yu ono iga babere bagonchokerwa nababenyi bechinsemo eyo Frida, yes. Ntamanyenga ngakyukwirengane ababunge batebanga ebiri eno eto ayeteti goikira bono iganga okora ntu ayeterete yonse ekero koligereria nga ekero togochora ababunge orwase chibunge nigo tole no kwegena nga ekero baikiranira se bungeri babe bagoto represent boikirano ekero mubunga gwesokia goteba nga tabete kako esoma boikirano ekegera nga no korokia nga taisa ni ko bumubunge ekegera nga ekero baetu ebileli nigo babwenete bayetere ase bataigweti babe bakoboria mabolio babe bakwereserwa sobogari nyenga ninge bile yego kwanera abarabu bono timeti gose ingikeri bae tubakaba bagwetia ebile yiga ekarba tanga bono nigo ya chakiri kubonchukera igomba bwenete kwira chinga kichabo cyabene gotiga kwayerera agwetie bile yo igobono igamba basako tenga mba maitingi yali gokwanera ekyagera ngamba ko babakuyirania already babiri bakoyetia mbagende guchibosio bachaka kuyamereria ngamba bete bako understand agendo kende bara bakuboligwa ningi kya batangete ase ogotaye soma yonsi barabo mangana kyali goseli baetete yachitega onchuka gone ngane bwenete kuligerewa sobo ime ababunge babe bakuyirania nande batebenga tigabonto chaka ko soma buya step by step ba understand ningi kwanera magega yo wetie gendo tigabara ikaransa bara kwana bara yeligereria bara yemulikera bamanyanga ningi bile yego kwanera ekegeranga ebagwete binte binge abakenya bachaka kolera kertwa kero kolera na baro bachikuriye amaene na babinto twete igonga kero bagwete bileri talinga nintu abakenya bago punish na barabo asnara riko ba affect sense meyemo osa sense moyende Frida engana yende yabete korokana ase ensemo yogwete bileri bunando che omorikiwe gazeti yabatebanga abange babo niko babete tebanga ndunda dikukwanira genteke so rete gente tu akekura ase iko barumba bwatekerenganga goika twetie genteke yani mate esere bono iga ai bunge ya rero tenga chibunge chiri cyakare ase biri yale koretwa mate egati ye meremo ye bunge no gwetere gento nakora amonchirio asabwenderete nabera tokinga umura ibwenso bayire gakobali chiko lakini kolende nubune bunge mubwateri bakali abene mugwetera mwetere birieli muyokorere amonchirio kolende barobundo chinga niga barobatetenga wikatweti genteke Frida bonekero koliyele kero mubunge olitochorete kurwase chibunge agweso kyanga okoranga na somete ero manyene nero bwenere ta some gento keri airane asa abantu bali bamwakete chikura batebi ebili ganige gukwanera igana iga ero manyene tara ya understand na ndo yetire ametu muntu gochako abantu bali bamwakete chikura na bago chakumorage byara imerimo kitu akoeta chiko koragali sebunge igoni gento ababunge babwenete kuligereria sobo ime bamanyenga emerimo to abachorete bachikokoragali sebunge nere yabayitere biri eyo bamanyenga ninge gukwanera ase batara igwa babolia maboli babe bakwereserwa yes Frida ayunaro abwenrete kwene kigwa na ebo igondo chinga noena sigazeti unigo umuremyo yomo asamareta Hassan Kamau agotebanga mogo cha mototebinga muasomete ense ebili asinge njonigo yalenge enene asinge njonigo to abayigenete naende muabwate chinga kichibwenrete aso kwene kinga mwabeire mugwetera engane iboigo ensemo yaye omuraibwe kyama kyawaipa Kalonzo Musyoka nigo bono igabera tebanga
ni go bono morai bwense gwetera ase bilie yu arachi komenta egurube ase abakenya bagenderete gochandika ahamurai bwensemo eria ya Wiper Kalonzo Musyoka nigo aganeiri atarire e county ya Nyamira we county ya Kisii ase omwali we wiki ye guchakira kuri alero aso kwene kinga boigo nkwigura ara obisi ase county ya Nyamira we gotarire county ya Kisii aso kubeka emerobeli bene yo kwene kinga obeire gago ebeka bene aso kwamiriria ekirokeria arigetigo chimotwa iga ntorama tarara libuye igora kini kolende ahabuna abamanyi basiasa batebanga nigo arigetie guchikwamiriria ekirogo kyoborai bwense ase amatuko abosio tugosuka bosio ika ase page ya 5 na 2 engana erengete ebango nigo egokwanira igoro yenchira abakoli emirimo ase kyombekeri gosangereria ebango gya KRA babete bakomunyokiwa naba abaremi ebekemeri kelia gya avocado akero bachite gosangereria ebango ase ngenjo nigo batabete boisanika ninganeye engana bono yabere kwirira eserekali otebanga bono tigatunchilinga gente ama ensemanere yamachiko trabeto kuligeria ane mono asto koranga nigo omokonyi bumure bwenseri gathiga shagwa litukulia Jumaine ekarabeta gutwara gikaro nabarimi babeta batanga wikaturigi cinchera rinde kwene kinga twabeto kurusya kibese kikuba yabose egati iye kibese cyo kiganeiri ase abalimi ba avocado asengencho bono nigo abalimi babere bagotonchokera asengencho nigo barochinga ase maiga yokoretwa ogwebintu bunebyo nigo bono engani yabe kwirira avocado oboni wa avocado kwira nanse ase bono yazinga nigera kwira asara enene kigima yakwiriro asara enene kigima ase engencho nigo okina ogona chukwibango kurabe koleta egurube enene ase abalemi imeyense yaicho ya Kenya toskabosyo ugoika ase page ya 12 egazeti ne ya The Standard page 12 gazeti ya The Standard ni kwanira igoro y'ababunge bono babire bakomocha ekyombe keliye kurwania obukurumi naboigo nekyombe keria geokora obutuki asebi nabirengete abakenya ya DPP ase ogo irangora ensemelia yogosangereria obosaidi nabo yokora obotuki igoro yekyombe keria ge KEMSA asubukumi wabete bakorokana ase ensemelia ya KEMSA sabate banga bono nebwendete bayire getambo kero kya bwango asokwene kinga babere bakora obotuki bwa bwango asubikira bono iga omuliki obotambe ase wizara yobochenu anemono otenete obokoreri ase chinyagitari Hari Kimtai abere wakwa fine ekiribu 500 ase engencho yogotarwa amaboli gutairaneri amaboli bunebwenderete ase ensemerio yebunge igoro ekarabeta kubuligwa amaboli amange igoro yengane yose kumoncho muri Ndizi TV nigobono ekyombe kya ESC kyabeyo sabakuire obuwango kigima nekwene kinga babere bakora obotuki waime igoro yenganeye yabere igekoreta obotutukanu obonene boigo nigo kwanera egazeti ya The Standard nigo ekumulikira asakaboko kuwao ogwokolio egazeti ya The Standard nigo kwanera igoro yenchera omugavana county ya Kisii Simba Arati abete gako tiga abantu abange ba committee maega yokomochora Elijah obibokoba omokonyo ye maega yechinkuma gosokanga niga aringe ochagochora abarayibande kurwa ase ensemeli ya Nyalibali asamalieta mange abachaka kuruegwa kolende ensemo ya omugavana akabaga komochora Elijah obebo koba omokonyo ye ase ensemo eyo naende oyo kurwa ase ensemo elia ya Nyalibali chache boigo
nigo ensemo yomora ibwense Ruto atebenga nabe gakwene kinga obeire igagokinia ensemelia yobonye bwisukali ayeniga yakwanete chinsemo alenge alia se county ya Kakamega litligora karata kwigora lituko abeta kwigora a conference iliyo kwene kinga yabantu kubeka chibesa chiabo bose enibo se ensemelia asabeta tenga nerwete kiki makwene kinga obeire gaukinia sector elia yesukali page ya The Standard ya 13 ni ukwanira igoro yechinchira emechieso yokwegia erabege okonya kurwania ebintu birebe ase chinsemo tomete ase gukwaniranga nigemeyegeyo egendrete asinsemo asorogongorwa Nyanza ere ensemelia ya kibirigo asebono ika abantu babire abana baendete kwegelia nabo kwegie mechieso yerabe konekinga babire bakoneke babire bagosegeta asukurwania amabe alia ale ase chinsemo chiria tumete asumwanchu Ndizi TV ase page 13 gazeti ya The Standard nongochi gukolera okomolekera ayale ase gazeti yikolende koraga ni kwemanyia mange na bukugolera gazeti ya The Standard elinde okwemanyia ase oboime igoro yamulekeire ase gazeti yo mwanchu mulie nende ngokwaligania kerondabe ngokwetelia ase gazeti ya Daily Nation kertora betokoligerelia page ya kabere kerondo chomulikibwe gazeti yo amulikirite na kibono abo bisakora sensemeri ya DCI babere baguchakia obotuki magiga yo maralia oyo mokoro sensemeri ya Nation Media Group serieta Mwangi Mwiruli abete gakoenekia Gusii abete kagusaganwa se junction ya Nairobi Nyeri Embu Road se pale yo ya Nairobi Nyeri Embu magiga yoko urwa esimiaye abajyo chiri bubere ekyo abwate kolengana no muri kibwe gazeti yo nigege kolekyo akiabeteke gokorekana chinsa 11:30 chiamambya sabasa chabatatu babegete chisuti chabu babwate egale yemo naboigo babete bakomusagana kolende anigo babete bakumorokia ebunduke yabeteke goserelia obugima bwaye asabeteka kubwatuka ebintu ebyo akolende kolengana nabanyimbo kurwa senseme yo nigo banekirenga bikoro nebyo mbya nyakoyene kigwa bwanguiga asikolende banekirenga mbabe bakuimukia egetambukero elio gokoro obotuki nabo igo kugayana ngane yokolende ando chingo muri kibigazeti yana beteka kugikelia ebikoro binebyo asensemeyo nabo igo kwanekenga abantu niko babwenete gotwara obosibore bwabo nabo igo bolindi bwabo chinga kibagokora emirimo yabo nabo igo ase page yo ya kabere nigo emurikerete nga kibono abantu batano babiri bagwesoke bene nabo igo wikabosibwe kigambero ase okwamerelia okona chwage chibesa sensemelia bakori emirimo ase kerengo keyemo nukta isano igoro yemia ase kerenga kyo koreta kyose kyo gwekerania omorobelyo bobwagachi bwechinyomba cheligolire ensekegima oyo gosegati abali babete bagwesoke nabo igo kwamerelia ngane yo ngamona Dr. Benjamin Magare Gikenyi oyole esajon akora sensemeri ya Nakuru yobeteka gwikirana ase ekegambere kenene kia milimani oyoganetinga engane yo gose act yo ya 2023 ya affordable housing ebeke gotuguterwa ale achi yamagega yo moraibwense kobeta eseyi ogochakirwa bene kumorobelyo yo litkolia Jumanne baigoni go abantu bande babere bakumubwatesia ase torochenga Pauline Nduta Kinyanjoi Philemon Abuga Shalom Kaka na boigo Jamli Kotondi ngati abali babere bakobeka ekinabo sibweke gambero linde kwamerelia engane yo ekero kuligerelia nga gati ya babere bagukwanira ngamona
kero kumurikira nga ekyombe gya KRA kyo gusangiririe bango na kikyabere kyo gusangiririe kibese icho asekorende bamochirie serikali asokora ekyombe kyo gya KRA gukigusangiriria kibese icho baigo nigo bayenekiringa umurubiri yotori omoikerano ekeronga chi county chabere chigo kiamuka ngonga nigo murubiri yo obwenerete gwikiranigwa ne chi county na baigo talinga ne serikali enene ekero kuriria mangana ali babete bakumurikiranga chibese icho nchigo chikonye ba chikubwati imirubiri mikirano ase okwane kyanga chinyombe chichabere chikwaga chona ndenigo chibonete kwana no gucyase chikaunti gosabatene libe chikaunti babe bakumurikira ngane yo asensemende Dr. Magareni ganegetenga nganigo abakori emirimo ase okona cyo chibese icho anigo babere bakurwa ubusibule bwabo bukonyora enengo yabo ekera amurikiritenga chibese icho ambaroro babwendete kugacha chibese cyaba sensemo ichi cooperative baroro babwendete kugacha chibese cyaba ase commercial banks account igoni gwera chikobage kuba urubusibuli bwabo bukugache nibo ekyageranga nigo babitereirie kona chwa chibese icho omanchumuri eri agotaka kwemanya MAANGI kobwatikana ningane yoyo kwamirelia umurobiri bubwaga chibwe chinyomba cheligo lirense naboigo chingia abakonyale gazeti yago ya Daily Nation page ni ya kabiri kogenda guika ase page ya gatatu ni gobono serikali yaberege kuboligwa kwene kyanga ngomurikira bale engana yo gucugwa kana abagotu kibese cyabo wetera asinchira ya M-Pesa ekero kurigerelia oyobetega kubo amereli ngane yo ha Pilti Eldari Care Foundation CEO oyo manyakante na Wanjiku Joyce Kairu niga nikiringa nigo kongusana na kora chikobago kwene kigwa ase familia asene kyanga abantu abange gose abagotu abange mbamaite gutumika kisimi na gose mbabwati kisimi naende okwege na ngoyo ase chiamate gose bali bakolinda abagotu abo bubara bakoenekya ngankonyora bali kibese icho naende babe bakoegwa ose bakoena na kibese icho gukya ase abagotu boigo berega koenekya nganiga abagotu abange barabe bakoruzi kibese cyabo osenga nigo batabe bakonyora kibese icho ekeronga chiamate chirabe chiguitana kobwatikana ne kibese icho ekero kurigerelia nga nigo ekero serikali yakoenekya gose serikali nigo yaberige gutumika emirobelio ayo kubwatuka kibese icho ekero kurinde babere bagutumika kibengi elinde koenekya nga abagotu babere bakonyora kibese cyabo inyora nga kati kibengi babere bagutumika ngamona ebengi ya Post Bank Cooperative ebengi ya Equity KCB na boigo Family Bank na boigo Kenya Women Finance Trust echune chegati chibengi serikali yabereke gutumika elinde kwanike nga abagotwabo babere bakonyora kibesa kero kuriyele boigo nigamurikirite ngana nga abagotu bali babwate emyaka 55 aniko babere bagotigwa isiko asogotaegwa kibesa ekyo kyaberega kolenta obokongu chinga kibaro cy'abagotu bande bakoigwa kibesa asomorobeli yo serikali yaberege kubwatuka kibesa kiri bubere asekera omogotu boigo bereka gukwanira nga bali babeta bakwelikia ase kwenyorera kibese icho asumutinyo kyanda omwakolia agwikira bono igambara babakwegwa bese icho kolende nga nigo kibese icho kirabe chikubwato kwa bwangoiga aboigo nigo aene abolirie serikali nga enseme yoyo morobelio oinwa jamii ase orabe kugochaka omutinyo iga asa okwena na kibese icho gwetera M-Pesa ereni garule birengera libyaye nakobole serikali nga nakiyalinge buyabagendera kubwatuka kibese icho gwetera asensemeli yebengi nabayigo tali M-Pesa aboigo ase page yo anigo emolekerete nakibono omukagerwa oyo mububo itie abetega ko angama gusega ko eneketene ninga niga bete niga berika gukora ebikoro by'ubusagani asensemeli ya Nakuru ayamagega asebe muri kiretege korwa ekemo
ase o chitariki 20 umutenyi o gatano nari mu mwaka bwekiri bubere 2022 ase abasacha batano ase nsemeri yegesasimero ya Kingdom Seekers Fellowship ime county ya Nakuru ababwate emerubiri yo gwikirania obusagani asensemeri nga mparoro balinge birori abo bachete kurigereria nga eke umbengerororo ya confirm ekikyabeire yakorenta emichando ase county ya Nakuru magega yokobe ku biara nigo kagero yo mwaseri etami chori abeteka gwesoke bene nabayigo kwana nga nigo babete bakumirana n'abamu abo batano asibaringe gukora emirimo y'obwaga cyesensemeri ya Lakeside City bono batana abo ababeire bagwikigwa bosibwe kigambira sama mocho ababwaterenting amona oboiti obusagani naboigo asensemeri yogotibonga abasubati naboigo nigo babere bagukana amamochabo asibabete bagoita omusubati Susan Wambui oyo ole miaka 35 Dana Opicho oyo bate miaka 23 Beatrice Akinyi miaka 24 naboigo Judy Nyambura miaka 40 nabiga sensemeri ya Shadia Cheupe miaka 15 nabiga sensemeri ya Rimsi Wanjiru oyobwate miaka 10 ekero michori abete kago kwanirwa nabana chebina akabaka kwenekelwa nga nabe gakwabirwa asensemeri iyoboiti agusinga nabe kakwegwa egesibegeke nigabete gakwenekia egekoro babete bakurubelia ase okumusagana omusubati oyomo oyore omunchirelia asensemeri ya Nakuru asibabete bakubanga egekoro ekyo asensemo ya makaburini na kibabwenete guchia ngokora ubusagani ase omusubati oyo nabayigo kumura enibo yaye ase enkayaye nige muri kertenga kimichori bono abwenete abete gakoerera egati yebikoro babiri bagokora anene asege kore kikyo gusagana omunchiri oyo asibabete bakoimukia epigibigo ikasensemeri ya mawanga na kungaino musubati oyo nga obwate boigo eduka nga nabwenerete mbabwenete kugora ebintu korwa seduka magaga yo kumurikiranga musubati oyo asaikaransete no mwana wayenga nigo araire go manchumuriyelia agotaka kwemanya nga kimichori abetega kwerera engane yasobwagale nga kyabetega bagakora ibikoro bune ibyo boite sensemeri ya Nakuru na endinga ki abetega go confess na bakwenyole gazeti yago ya Daily Nation page ni ya 3 boigo mwanchumuriyelia ase page ya 4 anigo emurikerete nakibono omuraibe kyamagia ODM Raila Odinga magega yokoralia ase gochikorwanirira ekirugo kyo bonyakirugo ase chinse chobo mabwa Africa na kibono airire magoro make ase ogotamerelia obokoreri bwe serikali anigo muri kibwe gazeti yo amurikerete gati ya biri ya Raila Odinga samatukamaega aberega kumurikirane nomona sensemo yogo konga kubugima anene ase aligoliria mafta anene ase dile ya G2G eyo kugora amafuta igona muri keretinga ebintu biri aberega korora Raila Odinga agakorwanira kolende aseganke yaye yogochikoegwa ekerogo kia ensemeli iyo chinse chobo mobwa Africa keirere rasensemo yaye ogukira gutamireria obokoreri bwe serikali gazeti ya Daily Nation page ya 4 ni muri kerete engane yo soweme page ya 5 anige muri kerete ngakibone serikali egendete koligia chinjera cyo gutuguterare amadeni ase chikampuni chikawa ekero omurai ogosoma konyi bomurai bwenseri gade gashagwa ayenegetinga nashikumerana
nsemo yo muwaziri uyo tenete kiganjagie serikali Njugu na Ndung'u na baigo muwaziri otenete amang'ana ye cooperative Simon Chelgoi oyo barachiko bako anchirana ng'akibarabe bagotuguterare amadeni ayo agashagwa nigo ayanekire ng'achi kampuni che chikawa nigo chabere chigotwara amadeni amanga asigukira bono iga chibwate chi billion isano nemo sebarabe bakorobelia ng'akibarabe bagotuguterare na baigo kwenekyanga abakoreri ase chikampuni gose chikampuni icho anchirigo chikoba chigusi kwa igo gotaka kwemanya imero belio gashagwa bere gakobeka soko eneke nga madeni ayo tarigo chigotigara nyore gazeti ya Daily Nation page ni ya 5 page ya 5 nalimo mwanchi umurigereria nige muri kerete na kibono botutukano bagendeta kwenekigwa ase wizara yobochenu Hekeronga abanyagitari korwa ase serikali osase chi nyagitari che serikali bagenderete no mugirobo akubwatikana nga nigo amagania abo ataraba kago tegererwa ase baganitie nga ensemeri ya health cover mbaraba bakoegwa enchirendonge ase nsemo ya interns mbaraba bakolikwa emirimo naboigo chinchira bakareko na chua ebango nchiraba chikubago kyase baganitie amonchi Leo abe kago kolekana igomogiro asensemeri yechinyagitali asobo koleri bwe serikali no gendete go kolekana kero muri gazeti yo amurikirete nga ase chintansi chibonete kolikwa emirimo chibesa irenga baboneta konyora nainde amagani abo babere bakobeka bosi bwe wizara yobochenu ningi ataraba kagwikiranirwa yakira bagendete komoche omuwaziri wobochenu sizana kuminja sogo tatwara chingwana choko igwana nensemeli yomuwaziri bweke ganja babakoliga chinchira choko bwatoka chibesa echo kirabe chigokonya wizara yobochenu boiga se page yo ya 5 na kabere anigo emurikerete ngakibono amarweire asensemo ye chinchira chokweyana aberega kwenekigwa asamatukaya abwangoiga asabanyagitali abagendeta korwa egekuro gocha saba Kenya nganigo amarwire ase chinchira chokweyana aberega kweniki wasiba buri abakenya kogendera ko bamaiso chinga kibagendeta kokora obotukinga asebi manyerero babere bakorora nabyo birabe gose nabo abikirete nabiri byo boroire wa COVID-19 keronga bagendeta kokora obotukyo bonigo abakenya bagendeta ko bori gwanga babe bakuba maiseri ndo gwetanga n'amaroire ayarabe kagusalia chinchira chokweyana yogotaka kwimanya MAANGI gazeti ni ya Daily Nation page ni ya 5 na kabere Waiga se page ya 5 na 3 nigo emurikerete na kige ikaro kya bene kebete kego kolekana asensemeli ya Kakamega ase abuliti kolegora somora ibwense Dr. William Ruto abeteka gwikirana nabaigo kolia irago chikwene kyanga ababwatani bako gachebesa sense ya Kenya ase sector nchichikoba chiengenjo elinde gokinya uchumi boigo nigo babete bako betanse ese yo wanchirana ase chidel emerongo evere nevere asichira bechikokonya county ya Kakamega boigo mbabete bago kwanira igoro yobokoreri ase biwanda bichisukali ose chikampuni cheskali chinga cyabete gakoreranga nigo babeneta kubeka emerobeli gose nigara chikobeka budget ensemo eyo erabega kwanekanga MSC nerororo elinde kwanekanga eskari gose chikambuni cheskari ngoro asechire eskari isaine kerabete bakwanekanga asemia kameronge bere ni 5 nigo chikampuni cyabere chikonyora obokongu anene ase chikampuni chibwata obokongu elinde gokora emirimo yabo asensemo enda negatinga nigo chi university chabere chigwesoke bene nabayigo kobeka gosego chakia obotumeki we technology enya eyerabike gokonya chikampuni icho wikirania obokoreri igogotaka kwemanya ngaki serikali ebangetenga nechikobeka chi billion ibere nukta isano elinde kwenekyanga
ase kirachinga chiribu emerongene nchichikoba chiko enyorera omuliro bwestima uyora ko bakonya boiga bamenye benseme iyo ye county ya Kakamega erinde kogendera nobokoleri ibuabo Romanchu muligere gutaka kwimanya emerobelio murayibe nsabwa tase county ya Kakamega na bokonya gazeti yago ya Daily Nation boigo ase page ya 10 aha nigo emolikerete kibono aba Kenya babere bakoboligwa kwenekyanga ngo update bare chimita cyabo woikera omutinyo 11 omwaka oyiga gosechitariki 20 chumutinyo 11 omwaka oyiga ekeronga omutenenelia sensemeli ya Kenya Power Coastal Region oyokorokanga Finis Marete ayanekirenga nganigo abange bagotumika chimita asensemo yechimita chirichama china boiga asensemo yestima na kibono barabe bakoboligwa guchi update boya basabali bagwakanira chistima amache bataratumika bagwakanira chi token chabo bamanya guchigutumika yemenyekante nga prepaid na kibono barachikoganigwa gochaka guchitumika boya gose guchi update keronga software eyo egendete gukora emirimo bono iga erachikoba ke expire igo mwancho muligereria asensemeri ye tokens nabo iga sensemo ya mache nene prepaid tokens igo mwancho muligereria no bonete obego ku update ase page yo ye 10 boigo nigo emulikerete na kibana ikigambero ekenene kora sensemeri ya Machakos kebetege kurwa ogochika ochia ase county ya Kisii gotaralia bene alibaga asensemeli yomokonyi bumugavana magega yogwa kwa isiko kwa ye Dr. Robert Munda ekero Manachibi na asensemeri yekegambere kyo Francis Rayora nigane getinganige petition yaberege kobe kwa bosio agosenganige ngani yaberege kobe kwa bosio kegambero ase ganitie kumolikerwa sowe ase ensemeri ye bunge ye county ya Kisii na boigo ase bungeri senate esoereire kubwatkana nganigo batabwatitie merobere mekeranu yo kumwaka isiko oyo kabere omukonyi bumugavana ase county ya Kisii ekero kuligereria sensemejo nigo bamulikerete amamochali abetega kubwaterania Dr. Robert Munda anene asoko yegwa kweli yaki korwa sensemeri ya Mr. Dennis Mukayali yakire chishiringe chiribu chimi sana na isato oyo obetega kulirwiranga nachikoyegwa emere mokoba asensemeri yomoteneneli asensemo ya Gusii Water and Sanitation Company oigoni go emolikerete na kyobo nereli abo betaba kwenekigwa asensemeri osenga ki Dr. Robert Munda betega gutumika besia bobe ase kumubwata mu muromo abo Mr. Ruben Munda asengana yoko butora emite ase endemero yabo igo asensemo yo mugavana we county ya Kisii gona atenendie ase ogotabeka ahali bageli teneni ngandirororo asa chinga ki kolengana neli chiko gose kolengana neli chika bwata matuko 18 ase okumuralia oyo gochikoba omokonyo ye kwa usika mutu ase goika page ye 14 anigo emulikerete ngakibono mwakili Ahmed Nasir Abdulhai abereka gosoera ense ya Kenya se kegambero gya East African Court ase aganitie konyora obwene bwaye magega ase aganitie konyora obwene bwaye chingaki aganitie wakanwa chi million chi mibere ase ogo ase kegambero kyabeteye kona cheke kambero kya Supreme Court ase gotana cha engana ya yeborunge naboiga sabetega kolinwa ali bagali okomobo sipole bwaye naboigo obokoleri bwaye gomanchumuli gotaka komanya amange ase engane yo gazeti ne ya Daily Nation page ne ya 14 omanchumuli gereria abona togwikira omoeli obo magazeti yeli tuko lya lero
kulinde nabo kwenda onyorere gazeti yo yago ya Daily Nation obekoko soma asobwagale Onjomerezi TV abuno toko genda asensemo eria yomutimo ko kurendeka turachkwirana tuchikogendera gusanga naye igoro yayagendrete ime yensi itu ya Kenya anemono ase orogongo rwa Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chipboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Abana batoto, abana ba George, abana batoto. Nakikiagere nyaboka amenyire gando tibono ngoja gutoichoreria ara abana aga nike kesho nike kesho ni wataipenda kuna wakishingo mechumukunya kulikanga ichiko baira shwali azilipi sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Abana saino. Changa cha ngoboda. Mukaya mitomo chandete. Mabeke kama joko. Ayega ngore go gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no botnyo na abana. Spexels Opticians abo barase kliniki kya Gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110
505501 noria utagetobokoreri imeyo mucho Nairobi na boko bakire simya se namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail. Ngonia barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigo mbabwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chinet chechigosori nchiraroro batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabara ne chiabisi cha NHF angene gataseni kya mabuta yechigari kya Rubis goseki kya manyekane tebunda Kobil asamanke na boko banyora wetrase namba 0722946444 Team Himani. Omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye Mbona kuigura maji kura Nade ka ukungora tu ko ndimo yuko na kwa Make unguna kwa aguchusaje Make barabara Uko ule stable ngora Make Tagera ne kirundaji kutagura nasi aiga Abasi umanya kugenda muina utanga yako gende ministry natanga ya ngomna natangirira kai rogena roria rwajagire gosia abo rima obu igemo ketiguru mono ngabona ngozira yakuminyoka mono yakei ketiguru kigo sibusubule kunuka ono ukanya ni ebudekeye sasa ngabona yajagire gosia munuke ono yajagire gosia munuke obunuke muraka mwana bwenguko gatebyo Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo sangu yetangu kuna unaregea kama ELHAMISI Dynapath Laboratories itari itumu na atori to kurida marwiri na malaria kuri turi sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones for correctly nkuru baro bokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoroisha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge
igo bagotoka asamagacho abaraka building imeyomo cho Kisii ayo ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Na jari to musiki te ya to 1999 ina linde form 3 kasokia sani ntangana enga kilia ya lenge chikomba kiteo na sogetie na meta se 15 machi ya rectify kitale waroronga ja Gusii na manyaine na bande wa minto ga walitu wa corona baro ngacho ini bandi yako kwa sungusia extra ni tayarose formally akarukiru super sungusia sungusia extra ntutu ajime tuyarose tole amo na ne grupu ende wasu tuarenge no mungwano kurukusaminya baro amane grupu ende abandi kuruaro na nje ngarawana tiangira nese itoko samaru Nyamira se ita account karosi bandi yako kwa bandi bisara grupu yani Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegi akorekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. na jari to musiki te ya to 1999 ina linde form 3 kasokia sani ntangana enga kilia ya lenge chikomba kiteo na sogetie na meta se 15 machi ya rectify kitale waroronga ja Gusii na manyaine na bande wa minto ga walitu wa corona baro ngacho ini bandi yako kwa sungusia extra ni tayarose formally akarukiru super sungusia sungusia extra ntutu ajime tuyarose tole amo na ne grupu ende wasu tuarenge no mungwano kurukusaminya baro amane grupu ende abandi kuruaro na nje ngarawana tiangira nese itoko samaru Nyamira se ita account karosi bandi yako kwa bande bisara grupu yani ya Himani Traders and Distributors nigekonie ebinto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail ngonia barechi calculator ebinto bigotumeka ase omuremo bw'esabu na geometrical sets chirula egatie binde staplers
ebitabu byogosoma nabo igo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie bindebinke boigomba bwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabara ne chiabisi chia NHF angine gataseni kya mabuta ye chigari kya rubis goseki kya manyekane tebunda kobil asamanke na bokubanyora wetrase number 0722946444 Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mulilia Ndizi TV to kwali nubene ase ntunda yende ime yomoroberio bw'ENSAKIA sifrinde kulinda fina to sabu kwaberwa ase ngencho omugeni oito tabetega wikirana ime yomoroberio bw'ENSAKIA emambi yabono ase ngencho yebitango bitale kunyarekana agweta ase ngencho nigo amangana mange FRIDAH agendrete ase ensemeria yaba wakili korendo mwanchu muri Ndizi TV nduyaliganiti bene ime yomoroberio bw'ENSAKIA erinde kwene kinga kukomanyitole ayagendrete ime yorgongo Gusii anemono ase ensemo eye ya Kisii na boigo county ya Nyamira sendo chinga ensemo ye mitandao tirisa omboki tirisa denga kurwa Matare North pamoja with Seria ne Damaris Kemun na boigo ndoche ondati Victor. Good morning following from Kisii and Kajiado County boigo na manga gendrete ime yenseito ya Kenya sitogoska tobeto kumulekere county ya Kisii mono ngo turanganya ngo turekasi county ya Nyamira torenga Nyamira nararia ya abete gakoba ase ensemeyo ase amate mukurwa ase kenyero Kenyansira ewodi ya birongo nyalibali masaba. Okay twabere tukunara polycap koba noyo gwe county ya Nyamira korende engane nigo yabete ase county ya Kisii. Yes amate yukurwa ase ewodi ya birongo nyalibali masaba ngaite ewodi ya virongoni yere ensemeli ya Nyalibali ase ebunge ya Nyalibali chache tali Nyalibali masaba Nyalibali chache sebono babiri bakugania obwene obwabo maega yoyo mobo agotoka ase emambiri tukuligoro agabetega usiria obwima bwaye ase nchira yobututukano nigo nyagosira Robert Nyariki abete gagosiria obwima bwaye maega yokobetua omoyo no monto otamanyiri asamenyi benseme yo aroma bano bagosabanga obolindi gotingwa enseme yuna boigo abantu kwene kinga nkolindu bali nabo kwerenda ase chinga kichonsi ngo turarorango naralia abete kurwa asenseme yo roboto ni kurwa betu kwali ngonere polycap okara yamatega kurwa ase kenyere kya Kenyansira kigigotoke mehigwa diga ya birongo nigo eitumatete kubatakana mono gosira kwa Robert Nyariki oyoro mwanchobo yogotebekana hotoka emambe ya lero kabitiremejwe gasire tubugima bwahase chinjira kire cyobo tutukano nata kubutu ko chinsa twanyetara avuga angensa kiandaiga okobune chinko ni dumbro na ide nari ona kerasa ka ira oge yetu gadi nyomba njenyi bote elio kiri gotio ka kono nyomba njo anti ma dinere talingo ta kugu mambia pande bagokura ni na wanda bagokura naji koigo chinguri chambu naji koigo ngo taba naji koigo ngo ngoja koimoka angu jugo janga doro yoko minaka goja ka tiko ndanje inje koimoka ngo ningi aninjo raba diokura mondorenge biyorenge saga kereso ngore muje bakamache ngogena nyora ga pete paralisi ngatomu bwata tomukuna aiga ga keiro mujiga iga akabako ko gura manyi
Kulingana na barabo nigo bakwerera nga gwika igoro nigo nyagusira renge buya na nigo abetamo na barabo gwika chinsa cha magaroba. Igoro no arenga ari gusibicyanga nsalia. Akasibicyanga igoro. Akagenda andakirana andagaja akasibicyanga akano. Akagenda. Akagenda akajigota yesabari yagaruto. Akagenda nago jaga ngamateni macho timbu ati akambuchira macho kuwaje. Ngadra kagari agandra kara kesieri. Sieri ari nyombene. Akabata akagenda. Agenda tajiri kuna kwenye wahiri saa 12 njinga yana nyumba ngaswa nyumba ngaba nyumba abamata baigani go baichanira marua yuara sajaiga nabo igo no kuboro kuburindira ne chingagi cha butuko egento korengana mu nabo baburira bagambe kurwa soro ngore iga go segasegera engane yo amangana aigoro yo kunywa kwa marunare se tari no taiyo nabo koiguja ngabandi koleta bakari kurusiko bachakoneria ade mangana yinjira ruesto kale bari kora kende kerese maruke kiranga ndayanda soime kuwe kwana mo ikiagera igama rutari ko kwenga mono lakini bake gombale bakwenga nanye nabo nigo babere bakweranga ebikorobu ne bigasa matuka maganigo byagendera ko bikweniki wasajaiga asibaganire gekorobu ne kiga kunyara ko bage kubwatugwa boikirano elio amategeka kwenyorera obwene binde byabere bigotumeka gari muna itetu gari akale tupaka system ino yakabekwo igajega kwano ega mugambi terego tuzebikende tabatari umugambi tubwate atakonya nane bachungusi umugambi tubwate ga achunguse gende gesaiti ngetuberero ngetuberero ikemanyunga ngiye yakora kanitase mumuroyo nanye nabo niko baburiria barayi nabo igo nabali bali no moyo bugwancha wesona negativu nenjira ya moyoko yekonye ya matiriga kuroberia matanga anyagusira ibo bakongu tubwatega ndubwate bese kiri kinke nambona to etonya de gabure gende kijaga kiari gabure to manyitinki yake kugenda rata yo to take to bakonyi toranya sana jo to atubwatsi tumugache ibo musore na ba meza komo Monta mana muito ustedes muito. Muswati na. Caminhete encarga você só comentar. Ata caminhete. Agora estamos no muswati muito, aqui no pano do café tem muito. Aqui estou aqui bicordo do banho. Ne viai. Igingo report regetazeni kia uwanja tekia Ndizi TV. Nche gonkoro kwa Polycarp. Okara. Ekoro akiogoichania sana jobu akero konyaranga omunsacha waberega kubetwa omoyo. I think nga ebikoroto beto konara nebya basubati goitwa lakini asaba sacha ndora binara ndochenga amate korwa sense meyeko ekagerete nga no musubati oye obeteka gokorege korekyo akorinde nga togatanga engorene negoche ase amate yo asogusiria oyo mwabo naboigo chingaki obutuki bugendete gokorekana linde kumanya obwene bwengani FRIDAH yantoto yanda dote bankiringa onye mwabere moko sana no monto nere buya onye no gutigana mutigane talinga muchugo itana asengencho nchera teli buya onye FRIDAH bose mwabere moko sana no mwamatogo elinde kwirania teli buya ko no monto okobanga no lyo ku revenge bose okobanga no lyo oganetiko gwakani egesiomba yes so FRIDAH ne wendretenga abantu kimwago sanire muri gichinchira chinde chukugayana amangana nabokwenda asensemeria yeke gambero nabokwenda amoswere ase umugambio gotalinga ochikoiro bugima bwaje FRIDAH ili tone kinga twabiri tukutanga ibintu bine bikegera ebintu bine nebintu byo guichania ekero yamate kubuga chinsa cia mambia unabotambe bakore oranyorenga ebaigwana netinga baende kebagogari amugondo nori bari guchikolema emeroberi nemenge babuate umuntu yo bagawitana bakonyanga nabwata abantu bari kumurigereria linde abega kubasira asenchira ayemose asenchira ende asigo ekero kwiro bima bw'omuntu akuno gotiga ogwakwa okonene ase enzemeyo ngoteli buya kuna chirerio omuntu obugima bwaye tigamenye emyaka eri Nyasaye amoete atigaikera ne chindoto chaye ekero konsana nakobera gokoene kigwarigia chinchera cyokugaya nengane yo nabo igomoene kinga ukoigwana kwabere kogotokikana animete job ase serikali ya Kenya kwanza tobere tokorasa matuka mange bakobeka
umustari omutu engana yogosira abasae babere bakoerera emirubiri emikira nuna kibagwenete gosira abasae ekegera baroringa abasae mbagwenete korigia chinchera chioko egendereria ekeronga omuraibense Dr. William Ruto ayenekiringa nabwenete aligi ngaki abantu bakwegendereria gusene kyabasae bakwegendereria toreka gochakia emirubiri obwaga chigwichi nyomba chirigorire ensekigima obutumiki b'emitandao yekerero kerabere gakoenekia anga ICT hubs nchiba chikobekwa sekera award linde gosiranga abasaino na kwenekia ngokora bale ubonchire bwabo gutumika emitandao yekerero mwanchu muri elia yakutosasa nsema yakabere ye studio toigwena kyo moraibense akoerera. In our plan, young people like you guys I see here are front, left, right, and center of our plan. And I want young people in Kenya to know that for the first time, we want to balance the resources that we commit for the education, training of our young people, and resources also to guarantee them that after they get out of school or college or university, we must have an equally deliberate and robust plan on how they are going to get jobs, they are going to get opportunities to contribute meaningfully to the development of our country. I think it is not responsible for me, who preside over the affairs of our country, for me to look at we're spending 650 billion Kenya shillings every year for the training, education of our young people. We must equally be deliberate on programs, initiatives, interventions on how these 650 billion shillings we spend, how does it inform the next phase of our economy? How do we make sure the product of the 650 billion shillings we spend every year have an opportunity to meaningfully contribute by having a clear plan on how to create jobs? I urge all our partners to join us in expanding this program, enabling more youth and innovators to participate and benefit. With increased collaboration with the private sector and development partners, we can propel our innovation ecosystem forward by providing valuable mentorship and experiences for our young people and giving examples of how these can be monetized in a meaningful, impactful way. Looking ahead, I anticipate the annual celebration and graduation of the most promising innovators and startups in Kenya Innovation Week, at the Kenya Innovation Week. However, we must also address critical areas within the Innovation Master Plan, such as the Startup Bill, which is instrumental in creating an enabling environment for innovation to flourish, and I am confident that the stakeholder engagement that is being carried out is paramount in ensuring that this proposed legislation reflects the diverse perspectives of our society. Nchumulilia Ndizi TV oyino muraiwense Dr. William Ruto ekarabeta wikirana ensemelia ya Kakamega ase omoyega olenge koleta amo abantu au bakobeka enibo na boigo abonchelia ase njira yogosira chisekta au ime ye county ya Kakamega FRIDAH na beli nkoranga atali e county ya Kakamega yoka chi county au nchigendete kwerobe ya ase gotwara ebikaro ebyo niyo byokwaneki nkoleta bali amo abantu elinde babagosira chisekta nkiro chiketambukireke boigo ntwa keroche ase county yomabenga nkiro chiketambukireke ye chiserekali chi county gotwara emiyege ngabine nkonyorolenga gosira ensemeli ichisekta kobwaterana ntoroche se county eri ya Homa Bay ntoroche geikaro kyokoleta ababwatani korwa chinsemo ailinde babakogacha enibo yabo yabeteke gokolekana ngaitingano ni county ya Kisii nerne bwenete kwerubelia
ereta abantu buna bwirinde babakugacha enibo yabo talinga ni county yoke gochigokonyeka nintu abamenye be county yutrabito gokonyeka anena soko bwatani abasaye gocha sama baga kweneke nga circulation of money ngokoreka nere boronge yes Fridah naboige kero kona nyoranga abageni buna bali bagocha ase ensemo ngoranga nonya nabonchoria nkonyora bali rigesaligia noemba bali babwate chi hoteli au ekiagera bange babo nigo bakorua ase chinse chisiko nigonga kero bagocha ngogora bara mache ngonyora bali ngasi bakorara ngonyora lenga emebagani ngokinere no ndiri bagenderete mete abali bagocha goikira nige ikarokeli ebintu mbiro bakogora libagenderete nige ikare na bakunywe soda na bakoragira indagera igonga uchumi ngoberege gwonchuriria chinsemejo yes Fridah nabo igo getambo kero tawtu kuko raiwense Dr. William Ruto kotebanga ntobegete meroberio yokone kinga ngosira tore abasa na bayo koba konya konyora emerimo na kyoroche enganeye twabeto kwene kinga abasa ya bange nabo bagosoma buya baenda sensemeri university bakora chikosi cyabo rine bagocha isikoga iga merimo teyo atorere matuka mange bakobete inse yo gwanchirana n'ichinse kiri cyesiko twarere abasa bande bakonyaranga mo especially sense mo yechinas na butwarire bagosoka gocha chinse kiri cyesiko kegima igonga emerobiri babwate nemia asense mo yabasaye atari gosoka gocha chinse kiri cyesiko cyoka sense ya Kenya twarire bagatabanga obutumiki bw'imitandao yekerero aboko gosira elindobe koko anchibesa kurwa sense meli baberi tokane kyanga umara bwense baberi gakwa engana yokobeka ICT hubs asikira award imense ya Kenya kwene kinga abasaye balinko nyara bali wifi baba gotumika na ba umunchireri obwato ubunchireri bwaye abago advertise ibintu byaye gari sense meli ya online egigo kinya ko gari yo bunchire bwaye boigo talinga advertisement yoka ibintu nebinge bigokoreka na semitandao nabo konyoranga ngo ntwaruru bumanyi nabo kurigeria nga enseri yaberege kogenderera mbumanyikiriye bwate ngakibatanga ine nkikeri bato buire ase bintu biri gukora kwaba nayo ko komento bumanyi bwawe yes Fridah nabo igo ndochinga egento kengencho taliyo kwabasaye emerimo tebanga tagosomia omuntu takomontenswe moegeri buna akobwata ensu bose buna akora oborubi bwaye no inkisha Christina shujadanga shusha nyao anyway korende bono ngakirochi asenseme yoko kinga abasaye babeire bakwegerigwa chinchira barabe bakwene kinga nkonyora bale engeri yabo asobi matalinga okobekera umuntu nakiro chingani engane yonengi yakegima na ende abasaye babwene tabayimukiye gitambukiro akaro bakoegwa maigeri yali tiga batumike talinga bayegwa maigeri obaende bayararire bachakoganyanga eserikali chigukurusi nyumba echigokwa emirimo oika obe maiso oralenga kwasona na siri mitanda ili kwali nga amabaga kubwatkana n'ubumanyi igambwa atagose kubwatkana maigeri yayagana beri nkoegwa asinaro rama baganda nyora amabaga yemirimo igomba abasagwe ikaransira amaigeri ali babiri bakoegwa boigo Fridah egento nabingo semia abasaye enchira orabe kwene kinga kwabiro konyora emerimo bose guchakia obunchuriria airigereria inkikere mete ase aria asomonyete Fridah onyegento nkireo yocha giakobeteri kwaru nyumba mwa kwagenda ase town kugekora na ende nkeyo gabu kero kuliringa enseme yugente kunkeyo manyanga erineli baga ningokora numate ngokora le moro rumonchele manya erineli baga lyo bonchele kwa bero konyora onye ne laundry ogocha kwenda kwa erige ko atambe sana chakolengera linga nakina chakigento kinga buneki erinno nakinga ebyasara bunebi mate talinga emyakeli akakonyora nga umuntu ari kugura mpesa kero umuntu igure kinyoleke bona etema kuliringa nga inkonyora akabaga ensemelia reno nekinga kwa bere gugwikinya buno umuntu nyene aboigo jabo kertoro chinga serikali negendete gosira no na sensemeli yabalimi akulinde abantu mbaroro batali gwisanika na kirege kebabwate abataite kunereria abakenya kwene kinga nkonyora bali chibese chinyinge twaringa serikali yabetege koleto ubuyo akulinde ntoro cha sensemeli ya Kakamega nga abantu ngoni bakaro ubuyo bari fake actually bakonye ubuyo bubwata amagina yani babegete amagina se ebunye umuntu akugora kagete no ubuyo ochigoika onyoranga na amagina abwata actually mate bintu bune bijobu na kayene kiringa keraba onchirya monso akurasi nsemo chichiatika
akero konyora ngamba bwate kampuni yabo for example konia macadamia metekero o export ya macadamia go chichinse chichesko go ikoya paka se disakara o seal then o paka se carton lakini abantu mbaroro experts kwa ko ikakwanyora nga kire container kae go ika Mombasa okonyora nga ba change ile container konyore container epakiri chikogoto iwe bono na kindo chege kole kitukenalite nga chinsemo chicha Mombasa liri abantu bago export ibintu byabo kondeke kole kigekire ase chi county chichinde okonyora nga mbaroro batwari rubumanyi bogo paki amagina obuno obuya magina ali amakabo bobokoboke abono mulimi oberega kuguru obuya kagetere no obuya bwate ochiro gosimeka lakini onyalinga namagina ntoro chenga balimi bakwemurunga ntali obuyo buoka nabo igasense mo yembosoro mbale bakale kuonia embosorere fake ntaye tumwanchi muri turaso sense mo ya kabere studio turamanyanga embosorere fake yabete goge kuonibwa neri yeye the packets zile packets za kuweka ile mahindi zile za 2 kg 34,780. Sasa ukijumulisha hizi packets na stickers na hiyo mahindi yote angeuza in the market ange make 13 million Kenya money which is tax free, counterfeited na mambo hiyo ingine yote. Hiyo drum ni mashini ya kumix. Kwa hivyo mbegu inawekwa hapo ndani na inawekwa dawa alafu inakuwa mixed. Mbegu ikitoka unaweza fikiria tu kama mkulima ni mbegu iko sawa. Lakini vile tumeweka mikakati, kuna sheria ambayo inaitwa the Seeds and Plant Varieties Act ambao inaongoza mambo ya yakegima mwancho murigereria abo noto enegetinga okwemurungania timetingi orabe go gukwanira iguro ya fake oboyo bari fake embusirere fake omwancho murigereria Ndizi TV ekunege koroge gwichania FRIDAH ekero okonyoranga omuremi oria obwate ogosemeria asoboremi bwaye nabo igo nabwate okwegenanga kindo chenga egonieri netubire buya ekabe kweusi maite FRIDAH ni matenga no Gusii ole no kinerete Gusii ekero tokuigura obuoyo bori kero itore chinga chito etokubwata abantu babere tomanya gweti orwembe katikati osomoyo kwa rusi usieri ngora kubwata gosemeringa egente kenago kebekire mbakeusi ekenegie kene kore nebo ikamari kwanyoranga namaroba ine ndo yuchani FRIDAH kigima asengencho bono engane bono no nyenga twabwata okwigenanga obuoyo bobweri goriri kembo koene kinga tobeto konyaliga saligi yendo chinga ekere bimeli bitabikwama na bera chwirira nga abalemi abaranyoliga salirense kigima ekero koligereria nga omete bintu bine binende ntwaroche ekero monta kwenda kugura bituma abantu mbara bakora actually mete ningia bakenya bakobera bakora okonyaranga umuntu iriya kugura bituma mbara kugura eguni lisonire umuntu naro mokora ere kurunse obeke bituma agati obeka maraba ochigora naende obeke bituma ona ayo meto kwenda gwapima chikiro turi guchikonya kuigora egunieri waseno yigora kurugora ona bakoranga ne bituma ebwata lakini katikati yato guchikomanya ningi kebwata unless hoendo biumulense ega bantu mbara babere bakokora ibikora bunebe orochenga no bosoku sane kere serikali gendete gotosemia na gotosira intubu nabalimi tone kengango twara tolirige saligia lakini kulende mbaroro batete kora sibesa chiabwango egonga ugo chikwane kinga amatuka abosio enchara nabera abege koirana ikiageranga embusureye bakoneri gwetalingia lige sandiri go chikobaligia FRIDAH boigo timate siko igure amatuka abwango iga boigo enyombe ya muyobora linjaba yakora obutuki bwaime anemono igoro yobo bweri goririke ase totokoranga nigo ekampuni eyemo kurwa ase ensemelia ya Nakuru Naivasha Gilgil babeire bakorokananga nigo bali kobeka amaroba ase chigunyime babeka amaroba ase chigunyime amaroba ali kurukunga diatomite enigara marabuse niganga obwoyo ekero babekire bamanya go supply ase chinyombe chi echokonia amoyo chikurukwa NCPB ase obwoyo boko kacho FRIDAH engane gwechani ke nande babete bakonia
chiguni chinyinge kegima Frida baka bakonia asa abantu abanene naenda kunyoranga abantu aba n'abantu beta kunyora chi billion baya kunyora faida ye chi billion engana ekwene kinga abange bakora mangana boigo tali abantu bekerengo gyanse n'abantu baramanya ntenge babwatu bumanyi babwate mbaka chitenda asiku Frida negento engana yoboyo nengana ebwendrete kuirirwa egetambokiro egetindi Frida naenda kunyora meta Kenya bange kero bako egento gyakire kerigoriranse mete twararorire amagori y'ebintu kagonchireria ego bako yungari goriri yagure ebakuminyoka bayire ebintu ebinge for example boyo buna bakonyara umuntu kairetera ne chiguni 10 chiguni 20 oteba ngatiganda araga chato kumanyirira mambe kumanyire ko gachamaraba Frida egenteke nigiwichani kegima asengencho nje nigongiwerete eke riyanda asa abalemi aba asengencho ase bakuchuko yobo nase iye chinyomba chiri cheserikali maide ndubwatu kugenda na serikali ase kulende no chinga tiga umuraibwense Dr. William Ruto no baigo wizara yobulimi bono bachikuirege tambokero egetindi asonde bwensi tiga bono okoni oboyobo Frida kobenga nege sibo egetindi terege sibo kemeti yenyebero semeti yenyetato atukulende tiga obotuke obutindi bokoru elinde kinga abalemi ngotwara bale chinga kishinyorole kerwende dokora obulimi bwabo boigo Frida na manga gendra anemono se chiskuru atwachenga ekiombe gya kupet kabete gwe soki na bwo kosereria ngana botura kwenda umugironye se karte chikwayereria otomachi besa chiria cha capitation enemono chiri chikoba chigosira aborkiwa imechi skuru chisekano tanga turarango naralia ya abara ikorwa se kiombe gya kupet babeta okwanira igoro yengana eye that only President Ruto can avert further damage. For that reason, we appeal directly to the President to stop the hemorrhage in the education budget. Our clarion call, and from our mother union, Education International, wapatia Ministry of Education siku 7 wao wametuma pesa zote katika mashule zetu. Lasi hivyo tuambie walimu wafunge shule, watoto waende nyumbani mpaka ile siku pesa zitakuwa zime. Pia kegima omwanchi muliyeli abunababwatani korwa sekiombe keregi kupet chinga kibaine kirenga eserikali terabagiye kubwato ka chibesa gochya se chiskuru anena esensemeli chiskuru cyoboroso ekyo kyabeire obokongu ase ogoikirania obokoreri ase chiskuru ekyo. Yes Frida inengana yokuichane muna toka ukwa na chinga kichamambia nengana yokuichane kyagera no n'abalimu abanene abange babomba bwata mabera koni gotenga tinda iti mwana se nenji no muibolinde muiboli akoletera mwana ukoruwe nke ntaka Frida no na gwasinga ngakingo kora ngati atuli ekikerege tosange kulinde gendo kingencho nechisemi cyo mwana kulinde eserikali nero yaba yekunyoru otomachibesa njendo chinga tige serikali eyajerere asenchira yokwene kinga babere bagotuma chibese chuchya ase chiskuru ilinde abana mbachi gotwara chinga kinkongu naboigo aboro kendo eta aboro kina baro wekarba gotena chiskuru chiri batwara omorembe Frida talinga kirenga kiba kumetinga konyaranga omuibo maita baibali chinga chinde kartuira abana skuru ningo tokwibanga abana bali mbaro by the way one ntu to anga eguru bebono ye skuru e budget irina gatumekiro mwana nkagaiga okay tumetenga e budget turachaka kubanga actually nekero chiskuru cyabungiro ekera aborke babachira somo timokomo kego igeguru botoeta aborokia nene nekegima ekero nga chinga kichinyingi akonyoranga 90% ye chinga ki igoro yemia na aborkia bali na abana baito igo eserikali ekeremo kwa chinga kichingo ngwaborkia igo bokoreri bwabo na barwe bagosinye kwikirani bono nakiora asomi umwana uri nchara by the way tako igo kerasime igo noene bitabu talinga ne chibese cyo noene bitabu chiskuru cyabe chikwe murunga ninga eserikali nigo yabeteke kwena ne bitabu emyaka 5 yaitete ibina bitabu chiskuru chigo tumeka igo negitambukire wizara yetsemye bwenete kuligereria soweme. Yes filozara ndabosioni ngondo che omurigereria Ndizi TV nganeye yobuoyo engeteri yanda linene Frida nigo boigo omurigereria makubuliri boli ganga is it possible that obuoyo obwo could also affect the health
of the public. Na kuringa oboyo bumbo chikwane kinga no nyanga no koreta amakongu kebo chenu ase aba menyi bose aba Kenya. FRIDAH kiro chengane yu ngane yu ne bwana teligereri waso bemeke garanga ntwara na sensemerie wizara yobo chenu ya chaka koteba nga amarwiri na roraberi kawo cha ayo agosalia chinchera chyokweyana ono ntumetinga obuyo boigana obu abere bogoikera abantu abaiga because ni metinga nonyena marabali bakubika talinga bakubika marabayara mabaliri gosara igo samarabo chike mikonchiro bakubika ayo korigerere kwa ranga no actually no boyo igo nga nabera chiku affect era chiko to affect into aba Kenya kebo chenu igige nto benete ko karne iri bagende barapima nga effect ki obuyo bobobwate ase emebero y'abantu era muri kirwenga nejo tumanya kumanyanga kigo kibosyo ase igo kuna kutusabanga obo tukibwime bokoru kigima netona kinga ekene nkomanyukire igoro ngane na boigo abali babwate amamochaya ngochikoire rubale egetambokerio ekitindi na sensemo iyo wizara y'obosombi meteli chikondi abali gwetigwa nga abawaziri bonse baikera na bosi bwe senate bairaniria amabolio ali alingete chi wizara chabo seri tukole igoro ntoro chinga omwaziri b'obosombi Kipchumba Murkomen naikera nite bosi bwe senate elinde ko iraniria amabolio yalingete wizara yaye asitwa betokoranga chipara chiri chikwagacho abantu mbale okonyoranga endimiro yabo egitangene chipara kero chipara chikwagacho konyoranga endimiro yabo yabere kegokunwa igonga eserikali niye bwenderete wakana abantu bali endimiro yabo yabere kegokunwa asobwaga chibwe chipara igo abasenatari tukoli igoro mbaga netikumanya nga abantu bali babere bagwakano anyene chibesaire nga bakanirwe onye mbara aba bagwakano niringa chiatigaire na ndimiro belike wizare yebwate asokwenekya nga mbachiko bakana chibese chiti nga tosasa nsema yakabere studio to igwe nara yabetekago kolekana. My question number is as follows. What is the status of compensation to residents whose parcels of land were acquired for the construction of the Kibwezi Athi Mutomo Kitui Migwani Road? Number two, could the Cabinet Secretary indicate the outstanding balance of compensation and state when it will be paid out? I thank you, Mr. Speaker. A compensation schedule for the project affected persons amounting to Kenya shillings 694 million shillings 989,812 was initially submitted to KENA via a letter from National Lands Commission dated 18 February 2019. However, this schedule was noted to have errors, including double compensation and overvaluation of structures. National Land Commission addressed the issues and resubmitted a revised schedule that covers the entire project through the letter dated 2nd March of 2021, amounting to 1,924,776,370. A tabulation of transfer of funds to NLC is shown in the schedule. That is, the schedule is attached. I am sure the Honorable Senator Wambua has the schedule, so I don't want to read the entire schedule, Mr. Speaker, but it has a tabulation. Mwanchumulilia Ndizi TV orobotyo ruo anamono rodengete Senate no tukujuikira omwelio obokumulikira amangana agenrete ime yense yecho ya Kenya ase kulinde tukuira nelimbia mono ase ngencho twabere tukubwatira nakorwa ase mambi yarenge entambe wekira chinga kichabono mambia. Mwancho murigereria igotumira nelitkolia ankyo asomorobere bwensakia chinga kitorabe togosanga amangi literene FRIDAH KERUBO nolione kemna chibicha niliogiria gukira sole asenchera ya benenere Abigael Nyanchama ngorokwa job maangi na batakeire oburireria obuya imya Ndizi TV na buo obwansu bomogusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Salim. Kyokoraga. Now when to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, I didn't go to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Gakuona kogo kwa Nyabeta kira ritu kurie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabo tuko ime Ndizi TV. Nyabeta amariogo yemeteni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Supermed